mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Konosé Juanita. Desde hóben e a hasi trabou duru komo wèrkster na skolnan i tambe na kasnan di famia. Awendia e ta biba den kasnan di pueblo den Bushiri. Kurpa no ta duna pa traha mas. Tur dia ta un lucha pa Juanita ku un penshun ku ya no ta alkansá. Su entrada ta kai hopi kòrtiko pa biba. Tin hopi di nos grandinan ta sufri manera Juanita tur rònt Aruba. Nos grandinan meresé un gobièrnu ku kurason ku ta yuda nan. Nos tin un tim i un plan. Nos lo oumentá e plaka di penshun di nos grandinan ku 50%. Perkurá pa kada siudadano ku mester remedi haña nan remedi. Kuido husto pa nos grandinan. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Ban bòlter kos ku fe, speransa i amor. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, Buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cu ne, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e, t'e solucion, anotacion. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, hasta sausage. E suse, e pancake awor. Shita pa ta susende, completo, hente, servicio, lihé. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shita pa ta esun, e mihó breakfast na mundo, Wendy's tine. Tur dia Eusebio ta biba cu hopi dolor. E ta biba den un pensioen chikito cu no ta alcansa. Eusebio ta un diabetico. E a perde un pia y e otro ta hopi infecta. E no por paga pa e remedinan pa alivia su dolornan. Gobierno stop di paga pa esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un recuerdo constante cu pa gobierno Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolta op cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50%, percura pa cada ciudadano haña e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta bandona nos hendenan. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Pa nos tur ban selebrá, fin di aña ta serka, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Ku e pannan saludabel, fresco i delicioso, ai esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Mi por comprende e feeling ora bo cera bo porta di bo cas y un politico cu a goberna e pais aki pa ocho aña haci e promesa cu e ta bay redobla e pensioen di biehes. Riba e grafico aki por wak for di ora nan a sinta na aña 2009 pa 2017, e mesun politiconan aki no a duna nos pensionadonan casi nada di aumento durante ocho aña di nan gobernacion. Danki na e crecemento di turismo, nos a haña espacio financiero pa duna nos grandinan bek y aumenta e pensioen di biehes. Desde aña 2017, mep a aumenta e pensioen di biehes cu casi 15%. I nos ta komprometé nos mes pa sigui oumentá esaki durante siguiente término di gobernashon. Bo tin e eskohensia di skohe entre e polítiko ku no a oumentá e penshun di behes ora el a haña oportunidat di goberná, òf e polítiko ku sí a oumentá e penshun di behes ora el a haña oportunidat i a demostrá pa oumentá e penshun di behes. E eskohensia ta keda na abo. Shon un felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djaweps, ya caba den porta di un fin di siman aki cla pa warda djabièrnè drenta. Y gobierno a paga, ke men ambtenaarnan a cobra. Nan ta contento, segun mi pero como den nan placa a pasa, asina mi a tende. Ke men ami no ta ambtenaar, ke men mi no sa. Pero ban busca coy come, shonnan. Bay cushina di Tuco awor aki, paso tin coy come nan. Kushina di Tuku, Kushina di Tuku ta warda bo, Kushina di Tuku ta warda riba abo na e momentonan aki pasobra e special djawe ta karni stobá, karni stobá, mushroom chicken tambe nan tin pa bo i sòpi karni ku funchi. Karni stobá, mushroom chicken, sòpi karni ku funchi ta loke nan tin pa bo. Tambe bo tin. E menu di tur dia, pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus crioyo, garlic shrimp, ribs hasá, boneless chicken a la plancha, chicken wings, saté di galiña y pia di galiña hasá. 568 8566 568 8566 Yama nan awor aki y haci bo pedido na Cushina di Tucu. Tambe Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon, Dos ochenta, sesenta i seis, sesenta i seis. Pidi bo kuminda awor aki, bo kabaron ku batata, bo piská kòrá hent'é, bo mochi di champou, bo filèt di piská, bo sòpi, nan tin'é pa bo aya na Red Fish awor aki. Nan ta warda bo. Aroneis, Food Express den Lifeng Supermarket. Pa diesun sinkuenta, tayó di bo kuminda saká bo dilanti. E galiña, e karni, e diferente pork chop tambe tin, pia galiña, tur kos. Galiña den sous, karni den sous, pasa un rato nos ta warda bo. Aroneis Food Express den Lifen. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso, ta warda bo n'e drive-thru i e restaurant di Wendy's. Tur tei, pasa bishita Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Bo ke un fried rice? No ta problema. Un fried rice bo ke? No ta problema. Bin buska bo fried rice, ham fried rice, chicken fried rice. Tambe bo ta haya mixed fried rice y hopi cos mas tin ta warda bo na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon. Tambe bo por sinta come den e dining room I nos ta sirbi bo e kuminda sabroso. Un dos sero shete mi ke bo purba. E ta bini bo un plate kayente kayente, anto e ta kushna bo dilanti. Esei ta un mix seafood sabroso di Kowloon. 207. Bai purb'é. Bai purb'é. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku The Grand Fish Seafood Restaurant Ta warda riba bo. Nan tin e menu di Pasco tambe pa bo shon. Nan tin e menu. Bo ke prepara Christmas dinner? Awel, reserva. Yama reserva. Ata e menu ei pa bo. Anto dos ochenta diesinco diesinco, traha bo afspraak, reserva pa boso bin come Christmas dinner aya na The Grand Fish. Cu awoki tambe tin su special cu ta warda riba bo pa bo bin come na Coral Plaza. Bin un rato na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Salada, sop, ku ta bin den diferente tipo di pan horná den Subway mes, i tambe wrap. Bin un rato, Subway ta warda bo. Café Marily, kumindanan rubiano, kumindanan krioyo. E ta keda nèt pa nòrt di retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata, seis ocha tardi, ta habrí i ta warda bo. Bin kome dushi ariba e pir sintá na Marina Pirata. Rustig sintá, chill, ah, saboreá bo kuminda, bo piská sabroso, bo kalkó. Ey, nan tin un kalkó no, ta inkreibel e koi. Te koi, ey, te kos si tin didi donker na bida no. E kalkó di Marina Pirata. Bo ta kere mi? Ha. Bo ta mira ey, fuerte, fuerte. Ya bo sa, tin bia ta kana asta riba tres pia, Didi Donker, nos amigo. Anto e ora ey, mi tin ke bisa bo, bo pasa einan, bisa nan, nami e kalkó ku Didi ta kome i ke ta un hòmber fuerte riba su pianan. E ora ei, nan ta prepar'é pa bo. Nan ta prepar'é na Marina Pirata. Bai busk'é, reservá tambe si bo ke pa Christmas dinner. Aruba, Aruba su loteria! Awe tin plaka, awe tin plaka. Shei sinkuenta mil eldo, e premio mester bai. Loto di dia, dos florin, bo por gana shei sinkuenta mil eldo. Loto sinku, ku kuater florin, bo ta dal shenti ochenta mil eldo. Mini Mega Plus, kuater shei trinta mil florin e premio ta Pa djabièrnè awo, esta mañan. I kòrda riba bo Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó. Kòrda tambe ariba e Lucky Tree, e katochi, hunga bo multi extra riba dje, multipliká bo premionan. Loto di dia awe, premio mester bai. Manera bo ta mir'é. Roll down ta e nomber ku semper nan ta dun'é paso e mester bai. Mester bai. Si no tin sinku number korekto, esnan ku tin kuater number ta dal e premio aki. I awe ami ta gan'é. Pero ku e sinku numbernan ku ami ta kumpra pa dal e koki. 150 mil eldo e premio ta awe di Loto di Dia i e premio mester bai. Mester bai. John, eh. Tambe mi kier a bisa bo ku Marichi Printing ta print pa tur partido. Tur kolor di shirt nos tin pa tur partido. Esei ta na Marichi Printing. 586 8989. Bo ta den kampaña, nos tin tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i ta print loke ku abo kier. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Esei ta Eden Garden. Ocho nos ta habri ku un tremendo koffie, un tremendo desayuno tambe shon. Awe merdia nos tin lunch, nan tin lunch sabroso tambe na Eden Garden. Pasa un rato, bishita nos. Hardcore Fitness Center, e lugar kaminda bo mester bin pa bo train, train kurpa, pa prepara pa fin di aña e paña keda bo nechi. Bin train, bin hasi cardio, bin train bo brasa, bo pianan aya na Hardcore Fitness Center ku ta warda riba abo. Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore. Su numero di telefon pa afspraak pa tent glas di auto, pa tent glas di auto, tent glas di oficina, ta 737-3939. 737-3939. Nos ta tent glas di auto, nos ta tent glas di oficina, nos tin seat cover. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Abo ta un adulto mayor, un pensionado, bin cerca nos. Extra descuento bo ta haya. Bingo Aruba, tucha domingo. Bo por hunga bingo. Djaweps tambe bo por hunga bingo. E bingo nobo digital tur djaweps ochor di anochi. Kuater wega di bingo bo ta kumpr'é via pay punt away. Den wega bo ta pa bo hunga bo bingo. Bo bingo di Bingo Aruba awe i tambe riba djadumingo. Pues ya bo sa, awe tambe bo tin ku e hasi ochor, djadumingo sinkor. Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nacional. Tapa cora. Esey ta e serbes Balashi, e miho, esun mas gusta. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Y e bateria mas usa rond mundo ta bateria Duracell. Cumin di cacho, Purina, e miho. Dog Chow, cumin di pushi, Friskies di Purina, e miho pa bo mascota. Lucho Towing ta tackle auto. Yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger pa bo kolesteròl, pa bo kontrolá bo triglicerides, pa bo kontrolá bo suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel via Laboratorio Familiar. Yama nos 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e casino cu e adultonan y turistanan ta bishita pa e wega di mesa y e wega di jackpot. Molen, habri te cu tres or, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman, pa bo gosa, pa bo disfruta, pa bo baila, pa bo dal un drinks y pafo e truck tambe ta warda bo na Molen pa bo come bon for di dies or di anochi na e truck di Molen. Foodfed i Birkenstock. Foodfed i Birkenstock ta kaminda ku bo ta haya bo slòfnan ku bo tin mester. E slòf, e sandalia, e sapatunan Caprice pa damas, Finn Comfort, tur e sapatunan aki bo ta haya na Birkenstock Store na LG Smith Boulevard. Schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nos ta midi bo pia y nos ta bende bo e slof perfecto. Bishita nos un rato, nos ta warda riba bo y Backstage Salon cu tey pa yuda bo pa bo manicure y pa bo pedicure, masashi pia etc. Pepe Margo, un experiencia cu abo tin cu pasa den, unico na Aruba. Un planta, un destileria pa produci rum cu Aruba mester bebe, cu Aruba gusta, un cos traha nechi, prepara bo dilanti tambe si bo ke y abo por taste mesora. Un regalo pa fin di aña, un boter bon presenta, esey ta di rum Pepe Margo. Den Wilhelminastraat 46, nan ta den un edificio monumental totalmente renoba, unda hasta bo por haci un actividad tambe den e lugar aki. Pasa cerca nan y probecha. Aruba tambe La Hacienda Mall ta riba e strip di hotel dilanti Playa Linda. Akinan bo ta haya restaurant di carni, italiano, convenience store, joyeria y hopi mas. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa hasi un operashon ku bo pa hasi e kambionan ku bo ta deseá. Kòrta kuero si e kuero ta kolga pa baha peso. Tambe drecha bo kachete si bo ke drecha bo nanishi. Tambe hasi tummy tuck, hasi lepo. Hende hòmber i hende muhé tur trabou profeshonal hasi na Aruba. I e ta operá hende tambe pa loke ta pa bo baha peso. Esei ta un profesional cu experiencia amplio na Colombia y tambe na Brazil. Yam'é pa un consulta 699 0499. Betam Bali ta un restaurant hopi gusta patras di Royal Plaza. Net den e bocht nan patras tegenover patras Royal Plaza, si, parti patras. Anto nan tin awor aki tambe loke ta e reservacion cu bo por haci pa Christmas dinner. Nan tin buffet menu pa Christmas y nan tin e menu pa Christmas. P'esey reserva awe dos ochenta sero kuater kuarenta. Dos ochenta sero kuater kuarenta ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo cu Gloria ta bay tin un actividad apart cu bo bin come na PF Chang, tambe Olive Garden y tambe bo por come bo por come algo mainta tren pan cu coffee, te, Starbucks y durante dia tambe. Let us eat, Pizza Pizza. Bo tin tambe Stay and Play pa e muchanan hunga, Gloria Market. Hopi konosí, hopi popular. Bo wak bo pelíkula tambe aya na Gloria. P'esei bo por bishitá nan. Anto mi kier informá bo ku dia bintitres di novèmber bo por, otro mañan, djasabra, bo por topa ku Sinterklaas i su pitan. Sí! I dia dos di desèmber bo por traha un afsprak tambe pasobra ta bai tin regalo di sinku or pa ocho or, dos di desèmber. Pero dia bintitres tambe Sinterklaas ku Zwarte Piet ta bai tei, bo por bin ku e muchanan. Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba, un pakus di paña Hopi gusta, hopi bishita. E ta keda pariba di Los Cafeteros, den e mall. Einan e ta situá. Nan ta warda bo pa bo bin kumpra paña, jeans, paña pa sali, paña pa hende hòmber i hende muhé. Bo ta haya surf shorts, bo ta haya t-shirt pa hende hòmber, bo ta haya shirtnan kasual, manga largo tambe pa hende muhé. Bo ta haya bermuda, Jeans cortico, jeans largo y hopi cos mas bo ta haya na Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. Bishitando un rato bo ta haya pechi tambe, bo ta haya termo, bo ta haya tas. Bin wak nos luga. E jeans for di e jeansnan, pañanan procedente di Brazil. Pariba di Cafeteros, den mall cu tin nan, eynan e ta situa. Carniceria Central ta bo carniceria, e unico na Aruba ca keda. Esey ta Carniceria Central. Habri di ocho or pa diesdos or y mei y dos or pa shet or. Un surtido grandi di carni fresco, cabrito, carne, galiña hente, galiña sin weso, carni porco, chorizo y sanger yena. Tambe rabo salo, carni sa, repchi salo y orea sala. Tambe nos tin pa bo. Yama nan 582 41 17, bisa nan prepará e pedido pa bo pa bo djis pasa buska, paga i sigui bo kaminda. Tambe mi kier rekorda bo ariba loke ta e La Moderna, e pakus de pueblo. Bo ta buskando paña pa bo bisti fin di aña? La Moderna ta warda bo. Bishita La Moderna pasobra nos tin paña pa mucha, paña pa adulto i pa tur nos tur hende, kurpa grandi, kurpa delegá. Abo bin, tin paña pa bo. Bin na La Moderna. Bo ta un kurpa grandi? Nos tin paña bunita pa bo tambe. Bin, hende hòmber i hende muhé, nos ta warda bo. Mucha tambe, sapato pa mucha nos tene pa bo. Un bintisinko, e number ku bo tin ku yama si abo ta un adulto mayor i bo ta bo so. Nan ta bisa bo mesora una tin aktividat tambe pa nos grandinan. Wington Home Center ta kla pa atendé bo i muebla bo kas pa fin di aña, bende bo wasbak i kashi pa baño, wasbak i kashi pa kushina, Muebles, seti sala, seti komedó, kama bunita, tur ta warda bo aya na Wing Tun Home Center na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Nos ta warda bo. Tambe mi ke manda un saludo pa nos amigunan na Top Car. Awe mester a service auto, a di ku mi trese auto. Ayera mi a bisa nan di ku mi trese auto awe mes. A hiba e auto y mesora nan a dal un service. Trempan Dios su nomber di a mami, e auto ta kla. Un juffrouw masha amabel mes ku tabata trahando e momento ei a sirbi mi, duna mi un tremendo servisio. Mi ke manda un saludo pa nan einan na e service desk di Top Car ku ta hasi un tremendo trabou tur dia pa e klientenan. Tambe mi ke rekorda bo ku Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto Nan tin pa bo e Black Friday ariba e airconan York. Sí, ariba e Yorknan 625 florin. Probecha paso ta den luna di november so bo ta haye. Y nan ta celebra full luna di november cu Black Friday na Cool Squad. Bay busca bo airco. Auntie Anne's ta keda na Alhambra, Cumpra un pretzel di almond of di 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 rasenchi, haya un gratis. Semper nan tin cos bon p'e pueblo na Auntie Anne's na Alhambra. P'esei bo tambe por yega einan, saborea un lemonade sabroso cu nan tin pa bo einan. Tambe na Auntie Anne's bo ta haya pretzel dog, pretzel di cinnamon, di halapeño, di keshi, di tur. Bin bishita nos un rato. Candle oil, miho azeta, butter corá, tapa preto, azeta pa motor di auto, gasolin y diesel, pa transmission, gear oil y hopi mas nos tin pa bo, pa two stroke tambe. E azeta e miho. Tambe Super Do It Center ta warda bo na Shaba. Wanneer bo drenta na bo man drechi, bo ta haya un lugar seccion di paña cu abo mester bishita pa bo busca bo paña na e seccion di paña na Super Do It Center na Shaba. Tambe bo ta haya material di construccion, verf, supermercado, tur cos tin pa bo haya na Super Do It Center na Shaba. Bekwil Lottery, cumpra bo sorteo di diario y Super Four y gana placa. Catochi, dos, tres, cuater cifra, cu nan premionan bon bon paga. Ecotec ta warda bo, nan tin e bakinan grandi pa bo haci limpieza pa fin di aña rond di bo cas y den bo cura. Tambe mi kier a bisa bo cu nan tin bakinan pa bo negoshi comercial y bakinan residencial. Taco Bell, e fast food di mas barata, esun di mas dushi. Esey ta esun di Taco Bell. E chalupa, e soft taco, e hard taco. Hala. Tambe corda cu nan tin flauta pa bo bia den combo of su so. Esey ta Taco Bell cu ta warda ariba abo. All to car, bo ta buscando un auto electrico? Nos tine pa bo. Auto di gasolin, auto diesel, SUV, auto sedan, pickup, van, Tur auto awor nan ta riba kaya y ta haciendo un furor ariba kaya. Dolce Express, bo ta buscando un pasta pa bo come, abo mes por crea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach, pariba di Local Store, eynan e ta situa. Sinku seis seis, 35 85 ta e numero di telefon pa bo haci bo pedido pa bo saborea e pene, e linguini y e fettuccini awor aki. Tambe Shona mi kier a bisa bo ku kampion ta warda bo ku e filet, e filet, ke pasa por mi? E filet di picuda, filet di pargo, filet di mahi-mahi, tur ta warda bo na Kampion Self Service. Yega! I tambe mochi di champou, mochi di pargo, mochi di brazi, mochi di mahi-mahi. Na Kampion bo ta haya piská fresku tur dia. Ok? Bon, nan ta warda bo na Kampion. Bai bishita nan. Nan tei pa bo. I kora bo riba e siboyo pika temperá den su bòter. Tambe bo ta haya, demas di siboyo pika temperá, bo ta haya banana pa bo hasa, kònkòmber chikito i hopi kos mas. Mainta bo pastechi ta hopi sabroso mes. Hopi sabroso e pastechi ta, e krokèt, e hamburger, e ham and egg. Aruba laga mi ranka sali, shownan ayera tabata Dia Internacional di Mucha. Fepo no a keda afó. Den nan 50 aña di celebracion, nos kier a comparti awe algo di nos hendenan dushi di Fepo. Fepo ta presenta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Mi nomber ta Lea y mi tambe ta conta. Derechonan di mucha ta algo sumamente importante, muy especialmente muchanan cu problemanan di oido. Muchanan cu problema di oido tambe tin nan derecho cu mester worde respeta y e derecho aki ta caminda cu anan mester tin e capacidad pa por haci uzo di un bon scol, un bon guia riba tur tipo di sorto di tereno di e capacidad cu nan tin mester. komo mucha. Derecho di mucha ta bal semper i nos tin ku para duru, fuertemente pa asina e por ta algu ku nos komo siudadano lo por dona man i nos por sostené den tur momento. Ami kere pregunta. Mi nòmber ta Jean i mi tambe ta konta. Mi nòmber ta Jeanberto Wernet, mi ta tata di Jean Wernet. Jean ta un mucha ku ta BCCI. Nos muchanan ku ta BCCI tambe tin derecho riba un enseñansa di kalidat manera kualkier otro mucha. No ku mester kore bati na portanan pa nan derechonan. Jean su soño ta pa bira polis. Nos muchanan ku CI tambe ta konta. Mi nòmber ta Alina mi tambe ta konta. E mihó periodo di nos bida ta nos hubentut. Ami komo mayor ta desea tur mucha di tin e derecho pa un bon edukashon. Muchanan ta yena nos dia ku alegria i p'esei mi ta felisá tur mucha ariba Dia Internashonal di Mucha. Mi nòmber ta Daniel. Mi tambe a orde. Nos mayor di Megan ta desea pa su futuro di mañan no lo wòrdu perhudiká pa via di su oido. Mi nomber Stacy Samir, mi a gusta canta, baila, toca piano. P'esei, Stacy ta gusta scucha. Laga esei ta su derecho. Mi nòmber ta Audrey i mi tambe ta konta. FEPO a presenta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Danki Fepo pa un atencion asina bunita pa nos muchanan. Djis aki rato nos tin tambe Misha Raymond, si bo kier nos pasa di biaha si Pascal. Ya ku di mucha. Pero prome ku mi pasa Misha Raymond, um, ariba Dia di Derecho di Mucha, mi kier a probecha bisa bo like and share pasobra nos tin premio pa bo awe. Awe djaweps nos tin premio pa pueblo. Ariba Facebook page bo ta like and share. Kòrda bon, nos tin awe bingo, kaha di serbes Balashi. Esei ta dimes. Etapa kòrá, dos hende, dos ganadó ta bai tei, ta bai tin. Kaha, serbes, Cubs di Trempan ku bintikuater ora. Ticket pa djadomingo, e bingo Aruba di djadomingo. Nos tin ticket di loto pa awe, 650 mil ku roll down. Ticket pa eh, Mini Mega Plus pa mañan i Loto 5 pa djasabra. I tambe pa awe e bingo online di Bingo Aruba ku awe ta ranka sali ocho di anochi. Nos tin varios em, premio pa Bingo Aruba djawe nochi, Bingo Aruba di djadomingo, Kai Cervez Balashi Aruba su cerbes tapa kora. Tambe bo ta haya e Loto pa awe ke roll down, mañan mini beka plus y loto 5 pa djasabra y tambe cups y trempan ku 24 ora. Ki bo tin ku hasi? Like and share. Nada mas bo tin ku hasi. Tambe Aruba, Misha Raymond den kaso aki a komenta a komenta ariba loke ta e Dia Internacional di Derecho di Mucha. Laga nos skucha kiko Misha Raymond tin pa nos. Awe ta 20 di novèmber, awe ta ofishal Dia di Derechonan di Mucha. Esei ta un motibo tambe prinsipal pakiko a enkaminá ful un trayekto pa bin ku e lei di inisiativa ku mi ta entregando awe. E lei di inisiativa ta pa ankra e derechonan di mucha den nos konstitushon. Esaki ta un trayekto ku tabata basta largu. Un trayekto ku a kuminsá ku un idea, despues a formalisá ku diferente konseho, no solamente for di Universidat di Aruba, pero tambe Universidat di Leiden. Mi ta bai splika en korto kiko e lei ta enserá, anto kiko ta e importansia pa tin un lei asina aki, no solamente pa Aruba, pero espeshalmente pa nos muchanan. E lei ta konsistí di diferente artíkulo i e ophetivo di e lei pa introdusí e derechonan aki, Ta pa duna mihó protekshon na nos muchanan. Nos a wak ku den diferente lei aki aya tin sierto artíkulonan ku ta toka e tema di derechonan di mucha, pero e e importansia di ankra esaki den nos konstitushon tin un efekto enorme pa kon nos muchanan ta wòrdu protegí, kon desishonnan ta wòrdu tumá. Ora e ta toka nan i kon e debatenan mester wòrdu hibá ora e ta trata maneho pa protekshon di nos muchanan. Muchanan meresé protekshon speshal. Pakiko mi ta bisa esaki? Ta pasó Dor di nan posishon hopi frágil, unda ku nan ta dependé di nan konteksto, di nan famia, di gobièrnu, di instansianan, di maneho, pa nan haña oportunidat pa desaroyá di tal forma ku ta pone nan den un posishon fuerte den nos komunidat. Esei tambe ta e rason i e motibu pakiko nan mester wòrdu rekonosí komo suhetonan di di derecho i nan derechonan mester wòrdu mihó ankrá. E lei tin diferente artíkulonan. Nos ta kuminsá ku e definishon kiko ta mucha, esei ta tur persona bou di diesocho aña. Fuera di esei e ta invulkrá, e ta inkluí tambe lei, artíkulonan, sòri, ku ta boga pa derechonan di mucha pa no wòrdu abusá. Abusá físikamente, sikológikamente, emoshonalmente, pa no wòrdu neglishá, pero muy en partikular pa no wòrdu abusá seksualmente. Dikon esaki ta asina importante pa pone komo derecho konstitushonal? Esaki ta habri tur diskushon pa maneho, pa leinan ku mester wòrdu reformá pa duna protekshon konstitushonal di nos muchanan. Ora nos a kuminsá ku e lei aki, anto nos a bai den kombersashon ku Universidat di Aruba, a hasi un konseho preliminario pa wak Si tin eigenlijk meerwaarde, si e tin balides pa bin ku lei asina aki. I nan konklushon tabata si. Fuera di esei Universidat di Leiden, e hoogleraar ku ta involkrá ku e lei aki, tambe a indiká ku si Aruba logra ku esaki, nos lo ta pionero den Reino pa lokual ta derechonan di mucha. Nos lo sigui desaroyonan mundial ku bo ta wak kaba e direkshon ku nan ta bai pa inkluí derechonan di mucha den nan konstitushon. Entonces esei ta nifiká ku nos lo tin e mihó ankrá ku Hulanda, Kòrsou i Sint Maarten. I esei mi ta kere ta algu bunita pa Aruba. Fuera di esei e lei tambe ta inkluí un artíkulo ku ta boga pa muchanan no wòrdu diskriminá. Esaki ta importante si nos ta papia di inklushon di muchanan ku tin, ya, problemanan den nan desaroyo, Problemanan tambe pa pa wòrdu inkluí, no solamente na skol, pero den aktividatnan soshal. Nos ta wak ku esaki lo forma un parti di nan derecho konstitushonal, lokual ta di suma importansia. Tambe derecho di ekspresá i duna nan opinion. E lei tambe ta stipulá ku maneho mester tene konsiderashon ku kiko nan kier. I mi ta haña esaki bunita tambe, pasobra nos wak e lema, e lema, e tema di e aña aki di e Dia di Derecho di Mucha ta bisa, Listen to the future. Stand up for children's rights. By listening to children, we can fulfill their right for self-expression, understand their ideas for a better world and include their priorities in our actions today. I esei ta lokual nos ta hasiendo awe tambe. Fuera di esei, nos ta wak ku e lei ta inkluí tambe tareanan pa gobièrnu, ku kada tres aña nan mester indiká den un rapòrt Kiko nan a hasi i kiko tur nan bin ta hasi pa kumpli ku e derechonan di nos muchanan? Manera mi a indiká kaba ta tin diferente hende, diferente instansia ku a yuda nos, diferente kombersashonnan ku a tuma lugá, en espeshalmente na Hulanda, entre otro ku UNICEF, kombersashonnan ku e Kinderombudsman. Pero muy en partikular mi kier a bisa danki na algun hende. E ta bai tambe un danki hopi grandi na Universidat di Aruba, pa Michelle van Loon, pa Miranda Gielen, pero tambe Ruth Bonavel ku a asistí den ful e proseso aki. Mi ta bai over un rato na hulandes pasobra e parti aki ta pa nos koleganan di Hulanda, di Universiteit di Leiden ku a yuda nos. Un spesial dank aan Krinsje Sandelowski ku ta su es un PhD student, aan Youssef Douau en vooral Ton Lievaart, hoogleraar kinderrechten. Heel erg bedankt voor jullie inzet, voor jullie advies, maar ook de heel mooie woorden en passie voor dit project. En last but not least mi kier a gradisí Carlos Gaimo ku a konsipia e lei, ku a partisipá den ful e proseso i ku a ofresé tambe su input pa lokual lo por ta mihó pa Aruba. Aruba e lei aki mi ta super excited pasobra e ta marka e promé paso, un paso sumamente importante pa duna nos muchanan un mihó representashon den maneho pero tambe un bos di bèrdat pa lokual ta nan derechonan ku nos tin ku kumpli kuné. Si nos ta papiando di ofresé mihó protekshon, esaki ta e promé paso ku nos tin ku tuma. Nos di parti Parlamento, i sigur sigur mi persona komo voorzitter, ta sumamente orguyoso komo persona, komo tata, komo coach di diferente mucha na vèlt ku bo a logra di yega asina leu ku e lei aki pa por por entreg'é na Parlamento. Anto mi ta kere ta algu hopi importante no solamente pa pa nos komunidat, pero mirando ku bo a trese dilanti tambe ku Hulanda mes no tene ainda, Kòrsou no tene, Sint Maarten no tene. Mi ta kere sa ki ta un stap grandi pa tur e personanan òf tur e hendenan den Reino pa nan sa ku nos tin ku para pa nos muchanan. I ki mas mihor tresiendo den un lei i ankrando e den nos konstitushon. Misha mi ta invitá bo pa bo firma bo aanbieding i asina tambe ofisialmente nos por bo por entreg'é na nos na Staten. Tamisha Raymond di Partido Raiz. Y Raymond Kamperveen. Tur dos. Segun mi Leo Geerman a bira Raiz tambe so. El a traha un pack Traha un pack di 10 minuut kinan ke men. Na, ba bende bo alma, Bo ta Leo. bo ta mas Raiz ku Ursula. Ke men, awor ke bo ta mep mas, awor ta Raiz. Awor ta Raiz bo ta, increíble. Ba bai ku full nos noticiero aki. Pero laga nos bai continua ku mas informacion pasobra ayer nos tabata asina yen ku ta tin entrevistanan ku a kai afo. Pero nos evita nan bin awe bek. Nos ta huntu ku nos amigunan di Tene Mi Man Medical Transport. Ochi Rafael, Ochi Rafael ta huntu ku nos aki na un ratu pa e kombersá ku Aruba i splika Aruba un tiki ariba e servisio di Tene Mi Man Medical Transport. Awe, segun mi ta traha ku nan, pero e tabata un kliente promé i e mes ta bai konta nos un tiki ki servisio ta wòrdu duná. Si bo por konta nos un tiki di e servisio di bosnan. Bon dia, saludos. Danki pa e spasio. Mi nomber ta Ochi Rafael, mi ta e driver di Tene Mi Man Medical Transport. Pero tres aña pasá mi tabata cliente tambe di nan, anto mi ta tin un problematica pasobra mi ta tin mi tata cu ta den rolstoel, awor cu no ta cu nos mas, ta na cu Señor. Con nos por transport'é? Si e ta biba na un cas di anciano, anto e ke sali. E ke sali, e ke bai GSP Place, e ke bai dal su arepa na kas. Anto bo sa his'é pone den outo ta un dor di kabes. Bo ta yama e otro servisionan, nan ta traha te sinkor di atardi i wikènt no konta ku nan mes. Di boka pa boka mi a haña e number di telefon di tene mi mama Medical Transport. Ta bisa ban tèst e. E promé pregunta mi a hasi, e horario. Ki horario ta? Seis ora di mainta te dies ora di anochi. Mi a bisa, ripití, dies ora di anochi? Bon, deal. Awor, wikènt. Wikènt, wikènt meskos. Djeinanan, mi a kuminsá saka mi tata. Michel di ku siman? Korekto. Ki wen di djaluna pa djadumingu? Anto di fiesta tambe. Di fiesta tambe. Anto esei tabata hopi bunita pasobra e tabata Bon pa e salud mental di mi tata, pasobra tur siman nos ta ta sakele, anto e ta ta anhela pa bai. Nos bai come pastechi, kroket, anto hasta bo sa kiko mi gusta ta di e transport, ku bintisinko di december nan a trese na mi kas pa Pasku. E ta hopi aña no pasa Pasku ku nos. E kos ei tabata tremendo. Pero mi a bisa e guy aki. Bon tin logo. Bo ke mi traha un logo pa bo? Anto mi a design un logo p'ele. Anto esei ta e logo ku mi tin kinan poni. I despues el a bisa mi, Ochi, mi tin un problema positivo. Mi bisa, ah, mi ta gusta e koi, problema positivo. Trabou a kumsa koi mi kurpa. Bo no tin un driver, un amigu di bo pa ta driver? Mi a bisa, bo sa, kos a slow pa mi. Laat mi kumsa kore pa boso. Sey tres aña kaba mi ta koriendo pa nan. Anto bo sa ki ta dushi pa wak e hendenan di edat ta subi bo bus kontento pasobra bo ta duna nan algo ku nan por haya. Hiba nan supermerkado. Tur esei bo sa hasi? Si, hiba nan supermerkado. Nos ta lanta nan fe kama, si mester lanta fe kama pone den rolstoel. Tin ke bai fiesta di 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 nan kasamentu, nos ta hiba nan. Ultimo aña pasa nos hiba unu pa risibi kondekorakshon serka e Gobernador. Gobernador. Sí. E tabata un privilegio pa nos. Pasobra anto e nannan bo ta wak ku mester mas di e servisio pa e hendenan ei. I no ta solamente hende di edat nos ta transportá. Nos ta transportá e muchanan speshal, esunnan ku ègt no por, nos ta hiba nan. Nos tin manera e kas briante ku nos ta hiba anytime ku nan mester bai dòkter. Nan ta usa nos. Ke men si tin un familiar ku no por hiba su ser kerí bai hasi kompras, hib'é dòkter, etsetera, bosnan t'ei. Korekto. Tambe e mester traha un sita kon hopi adelantá. Wak, e sita pa manera si bo sa di bo dòkter, ya ora bo sali kaba, bo sa bo sita kaba, pone ku nos. Asta siman pasá mi a haya ku. Mi a yama un dia promé, ey, nos ta bai buska bo mañan. E cliente mi a lubida su cita, a nos a cordele. Comprende? Pero manera si ta pa supermercado, un dia adelanta nos por schedule bo pa pa bo bai haci bo compras. Hopi bon. Anto con facil ta pa yega na bosnan? Pa via telefon? Sigur, 592 10 43. Y bo por haya nos tambe riba Facebook, bos por message nos riba nan tambe. 592 10 43 ta e number di tene mi man Medical Transport pa nan transporta bo. Ke men si ta bon, si bo ke traha un sita bo tin ku hasié hopi adelantá òf kon? No, bo por adelantá ta mas mihó, pero tin hende tin emergensia nos por fix esei tambe. Bo por fix e. I e pueblo ta kontento ku bosnan. Korekto. Ami mes ta un kliente kontento. I mi tin hopi biaha bo ta haya nan ku topa bo riba kaya ta bisa, Bo sa kiko? Mi mayornan ta kontento ku boso servisio. Anto esei ta hasi nos dun un sinti nos bon, pasobra. Ta motivá boso. Korekto. Te men di, awor bo ta di kliente pa pa empleado. Ah, korekto, si. Awel, mi ta kontento ku bo ta ei, señor Ochi Rafael, pa trese informashonnan aki. Tene mi man Medical Transport, un duna servisio. Si bo tin ku bai kumpra kos, nan ta hiba bo. Si bo no por lanta for bo kama pa bai un sita, nan ta yuda bo lanta for bo kama, hiba bo den outo, nan tin rolstoel. Esun ka bai lama bo. Pa bai lama? Esei mi no tin ainda. No tin ainda? No, pero esei ta den pipeline. Ya, ya bo ta kana dilanti nos, Speed. Ah, e ta den plan si? Ah, si. Ah, pasobra tin biahe grandi ke bai dan un landa. Korekto, korekto. Ke mende ora ei bon. Well, nos ta keda pendiente. Señor Rafael, hopi danki pa ta ei awe. Éxito, mi sa si bo ke bisa algo mas. Sigur, sigur. Pa e e mi clientenan, masha danki p'e e sosten y e cu bos tin confiansa den nos servicio, pasobra hunto nos por yega tur caminda. Hunto. Hopi bon. Ta Ochi Rafael, di cliente pa empleado, feliz y contento dunando servicio na hopi hende cu mester di e tipo di servicio aki. Y tin un demanda. P'esey. Tene mi man Medical Transport a nace tambe. Pues pa bo sa. Hopi danki amigo. Semper bon. Éxito. Danki. Nos ta bai sigui ku mas informashon. Tende, awe ta dia di dos kos. E roll down. Awe abo por gana ku dos florin, skucha bon, 150 mil leldo. Si mi gana un ko, mi ta. Mi ruman ta sinta banda di mi den kofo. Mi ta dun'é algu, mi ta dun'é algu. En ta bai man bashí. No, en ta bai man bashí. Ayer mi paga peka abanochi. Ate. I ku dos lo riba bo dali, ke men wak bo boliña ta na awa. I tambe nos tin like and share. Anto den like and share aki tin tambe, den e like and share aki tin tambe e ticket di loto pa awe, pa mañan i pa djasabra. Kaiser bes balashi tapa kora. Bingo Aruba pa awe, e bingo digital. Bingo Aruba pa djadumingo. Cup di Trempango 24 ora. Ke men, pa bo sa, probecha, like and share awor aki riba Facebook page di 24 ora ku Enfoke i bo ta den wega pa gana e premio aki. No lubida. Pascal. A bira entretanto 12 or mas 54 minuut. E mester menciona cu Aruba Tourism Authority tambe ta tin un evento awe baña e caba la di ata. Aruba Tourism Authority a haci un ta tin un evento nan tin poco influencer basta conoci y basta trending a nivel mundial cu ta na Aruba pa pa asina nan conoci nos isla sera conoci cu e atraccionnan. Pa ora nan bai bek, nan por sigui a usa esakinan i promové Aruba pa un otro merkado. No e merkado di mi mama, no e merkado di adultonan mayó, pero e ora e merkado di hóbennan, e hendenan ku ta henter dia riba TikTok, ku ku Instagram, ku Facebook, ku mi sa kua di plataforma ni kaminda nan ta topa ku e e esnan ku ta e e merkado un tiki mas hóben i komo tal e Ta trata aki, nan ta yam'é e di dos edishon di The Voices of Tourism. Aña pasá a bin ku un speaker, esta Trent Shelton, i mirando e bon konseho a duna e muchanan aña pasá, a bole bin kuné aña aki. Muchanan ta alumnonan di API. y tambe di APB y Universidad di Aruba nan a invita nan tambe pa papia cu e influencer aki durante dos dia di conferencia y logra saca potret cu Trent y algun mucha hasta a haña buki, a haña diferente potret etcetera hunto cu e personahe Trent Shelton cu Aruba Tourism Authority a trece nos isla. I wanna do something right now that I've never done before. And I wanna do it for you. Do I, do I have the permission to do it? Can I do it? So what I need everybody to do is close your eyes. Everybody. Adults too. Aña pasá nos a introdusí un konferensia ku nos ta yama Voices of Tourism i nos a ripití esaki e aña aki i e ta dediká netamente na hóbennan. E ta di parti di nos ofisina un refleho di e importansia ku nos ta duna na inspirá i motivá nos hóbennan. E título di e konferensia ta Voices of Tourism, pues ta papia di e hóben ku ta nos mester skucha su vos den e momento presente, pero e ta e vos di futuro tambe i e ta esun ku tin ku bai uni su mes tambe i karga e pilar di nos ekonomia ku ta turismo. Pues pa nos e ta hopi importante pa e hóben sa ku e por forma un karera den mundu di turismo pe mira ehèmpelnan di esaki tambe, pero mas importante ainda banda di estudio, banda di su talentonan, salud mental i invertí den inteligensia emoshonal, pues EQ ta asina asina importante. Nos mester di nos hóbennan pa ta motivá i inspirá i pa nan tin plataforma pa por ekspresá nan mes. I esaki ta un manera ku nos a introdusí pa hasi esaki. Aña pasá nos a invitá e fantástiko orador i influensiador ku ta Trent Shelton, ku tin mas di seishen mion followers mundialmente, ku ta un orador ku ta duna diferente presentashonnan na Fortune 500 companies, pues E ta hopi hopi bon den loke e ta hasi. Nos a mira kon el a konektá i papia e lenguahe i idioma di hóbennan aña pasá i nos a bolbe ripití esaki. Pues Trent Shelton ta kompañando nos awe i no solamente nos ta want'é na e konferensia, nos ta agradesido ku el ta partisipá tambe den un podcast unda ku nos por Sigurá ku e impakto di su mensahe i di su pensamentunan no ta keda solamente den e sala akinan, pero ku e ta wòrdu kompartí ku nos komunidat tambe. Pues e ta un honor di por tin hóbennan di API, APB i Universidat di Aruba presente durante dos dia di konferensia dediká na nos hóbennan. And that's a hard truth. But life isn't fair. Anybody feel like life isn't fair sometimes? Wow, sí, e ta e ta hopi bunita ku nos a manda entre otro preguntanan adelantá i nos a haya di hóbennan kiko nan ta pensa, kiko ta biba den nan. Por ehèmpel, kiko ta loke nan ta haya mas difísil den momentunan aki. Bo ta mira e parti di salud mental ku ta bin dilanti, literalmente ta wòrdu bisá ku mi ta struggle ku mi salud mental. Tambe haya un trabou. Pues, i kiko ta nan, kiko ta nan soño, kiko nan ke saka, bo ta mira ku formulashon di nan, kiko ta nan propósito den bida, ta algo ku nan kier saka for di tipo di seshonnan asina aki. I mi tin ku bisa hopi di e hóbennan sa di Trent Shelton. I e ta invitá nan tambe, si bo no konosé mes, e ta invitá e hóben pa sigui mi despues di e seshon di awe i e ta komuniká ku nan. Pues, e ta hasi un impakto hopi, hopi grandi serka nan. I nos ta spera ku esaki por yuda duna nan kontesta. Pero e ta sigur pa nos komo arte ta brinda nos hopi mas, ban bisa, direkshon di unda nos por hunga un papel pa loke ta trata hubentut, ku pa arte ta un grupo importante den nos komunidat i sigur nos ke wak kiko mas por hasi einan. Esei pues estudiantenan di Aruba di tres diferente skol, universidat, APB, API, ku a haña oportunidat pa topa, sera konosí ku e e influencer aki riba retnan sosial i pa asina e ta na Aruba i ta intenshon tambe pa e hasi su ròntji ke men bo tin ku follow e, bo tin e tempu na nos dilanti bo por mira ki propaganda y promocion e lo sigui haci tambe pa nos Siña isla. for di dje, siña for di dje pasobra bo a mira tambe presencia di Ronella y nan ke men pa abo sina, ora bo scucha Ronella bo tin cu capte y abo como hoben scucha con importante e turismo ta, con importante tipo di conan aki ta. Pasobra esei ta nos pilar. I ta E e den úniko. bo focus, ke men ya boso sa. I bo sin smak komo hoben, ke men ya boso sa. Aruba promé ku nos sigui ku un tema masha importante ku ta toka hopi hogar na Aruba. Sigur mi ta kere kasi 20.000 hogar. Nos ta bai djis kòrda bo djis un kos chikito akinan ku na Camini's Kitchen, bo sa Camini's Kitchen ta na San Nicolas no, dushi kuminda. Tremendo. Awel Camini's Kitchen ti bai tin un tremendo anochi djasabra 30 di november di ocho or pa diesdos or. Ta bai tin un entertainment live di un pop, rock y blues band local, Harfen. Tambe lo bai tin un bar cu special di bucket, cushina ta bai ta bon surti, abo no por perde esaki pariba. Wak pa bo tey 30 di november Na Camini's Kitchen aya na San Nicolas caminda pa bay Cerro Colorado den e box. Si bo hera bo brek hera bo ta dal den dje kimen bo no por hera. Pariba di centro di bario Lago Heights Camini's Kitchen ta bon cuminda ta bay tin un ambiente di ocho pa diesdos dia 30 di november. Tambe bo sa cu bo ta preparando abo ta preparando pa campaña bo ta preparando pa eleccion y anochi Tur hende, manera semper, manera un bon rubiano, bo ta sintá ta mira ariba bo pantaya, sea binticuatro ora riba YouTube of binticuatro ora ariba Canal 48, Diario TV. Nos tin un aliansa, nos team lo cuminsa traha for mainta, nos bo bai raspa caya, tur hende ta cla pa traha, pero bo tin mester bo snacksnan. Pa bo mira ki ora ku e stul di Office Systems lo a bin, e stul di Office Systems ke men tin un urna drentando. Anto e ora ei bo snacks mester tei pa bo saboreá bo webu yená, ok. Snacks na kantidat ku bo por laga pidi adelantá na Panaderia del Pueblo. Bo por haya 20 pan, 20 webu yená, 20 flenshes, 20 pan kasino, 20 ham lorá. Tur esaki Pa un prijs, 160 florin, bo tin tur loke bo menshoná pa komo snacks. I si bo kier snacks kayente manera kroket, lumpia, balchi, cheese ball, balls tambe, 20 di kada un, 165 florin. Ke men, ami ta bo, mi ta pidi tur dos, anto yama tur e famia bin, bo stan ta hari, bo stan ta gosa, una nan ta drenta i bo ta prepará e resultado di elekshon. 582 19 15. 582 19 15 pa bo reserva bo snacks. 560 35 55. Panaderia del Pueblo, den kurason di Dakota, einan e ta situá. Tambe kòrda riba e floating therapy. Disminuí nivelnan di strès, mehorá autoestima, eliminá ansiedat, rekargá energia. Bo ke join i mehorá bo pas mental? 65 florin e ta kosta bo. Un ganga. WhatsApp nan, 749 13 19. Esei ta e number di telefon pa asina bo tambe ta parti di e terapia dushi aki ku nan ta duna bo. Un pas mental bo ta keda kuné. E imagennan aki ta mustra bo tur kos. Shownan, mi tin un mensahe di un minuut pa bo. Un minuut! I like and share tambe. Like and share paso nos tin premio awe. Manera bo ta wak, kaha di serbes Balashi tapa kora. Bingo Aruba pa awe ku bingo digital. Loto tambe, loto. Awe nos tin ticket di loto pa awe roll down. Nos tin ticket pa mañan pa Mini Mega Plus i pa djasabra loto 5. Cups di Trempan i 24 ora. Bingo Aruba pa djadumingo tambe y pa awe. Tur esey den Enfoke bo tin cu djis like and share e Facebook page di 24 ora awor aki cu Enfoke pa bo gana aki rato. Pero prome cu mi bay na mi un minuut pasobra mi tin un mensahe pa bo. Konosé hóben Hesus i su mama Patricia. Hesus tin Down syndroom i outismo. Patricia ta un mama soltero trahando tin bes seis pa shete dia den siman. E kuido speshal ku Hesus mester ta eksihí hopi. Patricia semper a karga ku e gastunan pa duna Hesus e mihor kuido ku un mama por. Nos sistema di bijstand no konosé sosten pa mayornan ku muchanan speshal. Patricia i Hesus nan bida ta toka nos tambe. Ta tempu pa un gobièrnu ku kurason i vishon. Nos tin un tim i un plan. Nos lo introdusí un bijstand pa mayornan ku muchanan speshal. Nos lo duna mas sosten na famianan ku muchanan speshal. Nos lo perkurá tambe pa sosten finansiero pa esnan di ménos entrada. Ta tempu pa un gobièrnu di vishon i kurason. Ban bòlter kos ku fe, speransa i amor. A bira un norma cinco minuut bo me keda den shocking. Asina mes man. Entretanto un estudio a caba di sali recientemente e yama Pension Study for Aruba. El a worde presenta door di Dòkter Robin Di Petrio di Universidad of South Carolina hunto cu nos amigo John Wortlock di Universidad di Aruba y Joanne Cruz di Universidad di Aruba. Huntu den studio nos tin señor Lejuey cu ta un di e iniciadornan di e idea aki pa bin cu un encuesta, un estudio y laga Universidad di South Carolina y Universidad di Aruba atende especialmente cu e tema di pensioen, pero na un forma global y grandi y cu hopi informacion papiando cu e pensionado, papiando cu e hoben pa e hoben bisa Kiko abo sa di penshon i papia ke grandinan ku ta bibando i ta kobrando, bibando di un òf otro pago di penshon pa mira kon esaki ta hinká den otro. Señor Lejuey, bon tardi. Kiko ta bo promé impreshon di e resultado di e estudio? E resultado di e estudio, Despensá mi, bon tardi Patrick, bon tardi Speed, masha danki pa e invitashon. Nos ta apresiá masha hopi mes ku nos a wòrdu invitá pasobra e tema aki ta preokupá por lo ménos 10,000 si no ta mas penshonado. Pakiko? Pasobra manera señor Jacobs a bisa den boso programa ta 10,000 penshonado tin ku ta kobra penshon di SVB so i di nan manera señor Jacobs a bisa mitá di nan ta kobrando no e volle penshun ke men nan ta segun e añanan ku nan tin nan tin nan ta haya no ku nan ta biba na Aruba of ku nan a biba afo nan a biba na Aruba of nan ta biba afo y nan biba bek anto esaki ta hasi ku e plaka no ta yega hopi biaha e problema aki ta keda skondi pakiko pasobra e yunan ta yuda pasobra e ta yuda hopi e penshonadonan pero nos komo grupo di penshonadonan a mira e realidat y basta tempo pasa Un polítiko so a menshoná esaki i a bisa ku e ta bai hasi algu kuné. El a bisa por duna 50%. Klaro, ta un alegria pa tende, pero nos mester keda realístiko si, pasobra ku e mester sali for di un kaminda i segun palabranan di señor Jacobs e mester bin for di reparatietoeslag i no di e fondo di penshun. Awor, pa e pa e boluntat pa e bini for di begroting, dus e mester di un un consensus den den parlamento y p'esey nos a pensa cu nos mester ta prome cu eleccion, pero loke a pasa eleccion a bin poco mucho trempan pa nos, pero ya nos ta ta cla caba si, anto nos a haya e e e e contesta riba bo pregunta ta kico el a trece pa nos, aki riba dje bo ta mira e conclusion ta bisa cu 82. Por siento ta bisa ku nan ta deskontentu ku e aktual sistema di penshun. 92 ta ta no ta di akuerdo ku e plan di penshun ku ta duna seguridat finansiero. Bo ta haña ku 77% di hende ta bisa ku nan mes personalmente a mira. Kon difísil e pensionado ta pasa i bo tin akinan un consensus mas grandi, esun mas grandi ta 93% ta ta bisa ku e nan mester indexeer e penshun ariba e cost of living. Dus e resultado ta abrumador pa bisa ku esun politico ku di aña pasá ta bisa kaba ku mester adaptá e penshun na e real realidat. Mi ta kere ku e ta meresé haya un un voto di konfiansa di e penshonadonan. Mi ta bisa esaki pasobra ku mi no ta mi no ta ke partida, no. Ami ta un penshonado ku a traha henter mi bida. Mi ta kere di dieskuater aña mi a kuminsá traha i pa sirkumstansia den bida bo ta spar pero pero e e penshun no ta alkansá. Pero mi tin suerte ku mi yu ta biba ku mi pasá bo ta biba pero no ku bo ta bisa ku si mi no por traha mas mi por biba di e penshun. Awor e e e a base di kiko hende ta bisa por ehempel ku e penshun no ta yega pasobra e por krea un situashon ku si bo puntra un hoben tambe ku ta kon trahando bo ta kontento ku bo salario, salario ta yega bo ta bisa bo no ke men tur hende lo ke mas pero meneer Lejuey ku ta. Papia ke pensionadonan e situacion ta asina erg? Basa Rubiano tin kustumber di skonde. Anto esei ta hasi ku e no ta yega. Pero awor ku tur polítiko ta riba kaya, tur ta papia di e mesun kos. Juist, awor mi ta, esei mi ta di akuerdo ku meneer. El a bira un tópiko di tur. Di tur. Pero e tabata tópiko tres luna pasá te gobièrnu kai? No. Algun aki a menshoné, pero na awor a bira un tópiko. Ke men e ta biba den e komunidat. I ta manera manera Patrick ta bisa, e penshun no ta e úniko kos. E otronan, e salario mínimo òf e e plaka, bo mester tin dos entrada pa bo biba. Na modo di bisa, si ta entrada, bo ta bisa minimumloon òf algu paresido. Ya. Ken a partisipá na enkuesta aki? Penshonado so òf tur hende? No, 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 no. E ta, e ta, e ta ekspliké den e kos tambe. E ta un, un averahe di diferente grupo di edat, no? Nan, e ta, e ta, e ta, p'esei e ta bon paso e, e, e study òf e enkuesta a rak tur e gruponan. No ta penshonado so e ta, e ta, e ta, e ta enkapará, no? Pero e tema ta e penshun. Ya. I kiko ta a zorg pa e e estudio ke yega tur kaminda, yega SVB, yega na gobièrnu? Ba, nos a kabi haye resien, nos a mand'é promé pa pa tur e partido polítikonan. Pakiko? Pasobra ta nan ta esun ku ta bai tuma desishon. Korekto. Lógikamente. Pero en dor di ku nos ta un grupo ku rekursonan limitá, pasobra nos tambe ta penshonadonan, anto nos a haya Financiamento pa e e conseguidor di un comerciante cu ta mira e necesidad mescos cu nos, anto e un estudio asina aki ta costa, no? Claro. Anto, anto awor nos ta wak con nos ta bay reparti e mas, pero nos ta kere si media manera bosonan ta duna nos e oportunidad pa trece e noticia of e conocemento na pueblo, Nos por logra hopi mas. Kiko ta bo speransa pa nan kambia e lei? Pasobra mira minister Xiomara Maduro por ehèmpel, el a sali bisa ku e si bo si bo bisa mi ta bai saka e plaka for di reparatietoeslag, e ta papia di si mi ta ekiboká di shen sesenta mion florin i e ta bisa ku esei no por. Ke men Mike ta primintí un kos ku e no por kumpli. Esei ya bo tin un idea kaba e ora ku e no ta na fabor di un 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 semehante aumento. Por ta mep ta bisa nos ke aument'é of index'é, pero no ku 50%. Awor, ora bo ta bisa un kos ta imposibel, no? Anto ora ami ta pensa, bo sa, mi ta un lema ku den mi bida pa bisa, the impossible, no? The impossible takes a little bit longer, but it's the miracles. I ami ke mira un milager ora Por ta, ke. e no, e no, por ta esun ku a bisa no por. Si, e ta bisa e no por. Pasobra ami ta kere esei no ta posibel. Bo ta kore den outo di luho, bo ta biaha di luho, bosonan ta biba di un salario di luho. Anto nos ta pensa, mas yega e trese esaki dilanti di nan kier a subi e penshun di sesenta pa 65, no mane maner e lider di gobièrnu anterior a hasi. El a bisa diferente. E e tempu ya mi ta kere ta te otro su ruman ta den gobierno. Anto mi a bai radio mi a bisa, si abo ta bisa esaki kòrda ku bo tin penshun, kòrda bo, bo tin penshun di ámtenar, bo tin penshun di gedeputeerde, bo tin penshun, mi ta kere bo sa di ke mi ta papiando Sí, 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 sí. bo tin penshun, bo tin penshun di Parlamentario. parlamentario, bo tin penshun di minister, bo tin sinku penshun, anto bo ta bisa ami ku ami tin ku bai wara pa mi haña mi 65, mientras abo ta ku 55 mi sa nan ta kobra. E koe penshun a muri, pero awor nos ta brigando pa un otro kos, nos ta brigando pa un Oumento. Si, nos ta brigando pa un oumento ku ta husto. Pasobra si tin plaka pa tur sort di kos, pakiko bo por akora bo e baby boomersnan, mi ta kere meneer Jacobs a bisa koki duidelijk, dat binti trinta e e e kantidat di hende ku ta ku ta hopi ora ki ta baha, anto ta bira normalisa bek. Nos ka karga e lugar aki pa cuarenta, cincuenta aña. Nos ta skouder, nos skouder nos ta lanta e lugar aki. Anto nos no por haya nada. Basta, esaki ta di mas. 76 aña señor de Jue tin ku biba ku un penshun di SVB. Ablief? Meneer de Jue tin 76 aña. Meneer 76 aña, si. I mester lucha pa un. No, no, wak, e ta husto. Wak, ora bo a paga belasting, no, mi ta papiando di, ora bo ta den negoshi, bo ta kumpra. Prome ku bo ta tin divisebelasting toch? Ora di yega bo ta haya invoerrechten, despues bo ta haya loonbelasting pa empleado, bo ta haya inkomstenbelasting. Tur esei ta plaka. Awor BBO in de grens. Awor ta pió. Pero mi ke e tipo di kosnan aki bo mester pensa, esunnan ku a traha tur a kontribuí. Awor aki ta pa e pueblo. Den begroting kontribuí bèk un tiki. E ta pa semper pasobra nos no ta keda pa semper. Dios por tuma mi mañan. Sí, sí, ta bèrdat, ta bèrdat. Pero laga nos chèk un rato mientras ku meneer Lejuey ta tresiendo e komentario padilanti pa nos mira di biaha kiko kon e reakshonnan ta, asina ku Alá keda kla, e e kon e reakshonnan ta i kiko ta loke ku gobièrnu òf e gobièrnu na mando ta tresiendo padilanti komo nan solushon òf kon nan ta mir'é. Nan un aviso no papa. Awèl nan un aviso no. Awèl laga nos mira un rato kiko minister Xiomara Maduro ta bisa. Penshun por wòrdu redoblá? Den elekshon masha poko ta papia riba finansa públiko. Tur polítiko ta hasi promesa, pero nan no ta splika kon ta paga p'e. Biaha pasá tabata e promesa bashí ku ta eliminá BBO. E biaha aki ta e promesa ku ta redoblá penshun dor di subi reparatietoeslag ku seishent florin. Nos a laga hasi un kálkulo I e promesa aki ta kosta 160 miyon florin pa aña. Esaki ta un suma irealístiko pa pueblo paga. Ohalá nos por a redoblá e penshun di nos grandinan, nos lo a hasi esaki di dia bieu. Paga tino ku promesa falsu. Bo sa Aruba, bo sa Xiomara, bo ke un ko, bai bo kas. Bai bo kas. Si abo no por, laga otro Hala hasié. kita. Hala kita. Bo ta hasi bofon di kue di BBO, no? Bo sa kita tristu, Xiomara, pasobra e ora mi tin ku refreská bo memoria. Tempo ayá a primintí ku lo bai eliminá BBO e 3%. A eliminá mitá, un i mei. Bo sa unda ta awe? 7%. Bo sa ken a his'é? Boso. Abo, Minister di Finanzas. Abo. Shete. Ke men bo sa his'é Di tres pa un i seis i seis pa shete. No, no, di un i mei pa tres. No, pero segun mi Mike me his'é na tres bek. Si mi no ta ekiboká. Ah, no. Pero esaki nan na tres, sigur. Na hasi e seis, na hasi e shete, no ta basta. Na dar un shete na programa. Shete mas na Baby Beyond the Grens, pa, pa, pa koi mas hende ainda. I awor kita piando hasta di bi un BTW ku ta bega 18, 19%. Anto bo ta bisa e pensionado, mi no por. Cuidao cu promesa falso, pasobra ta costa 160 miyon pa aña. Ke meen ta algo mas cu 10 miyon pa luna. Y ta ken campaña si medida? Y, y, y kere mi, e ta zona masha masha hopi. E ta zona hopi placa. Pa mi, ami no tin ni un miyon, kor 160 miyon. Pero gobierno ta maneha un presupuesto di 1500 miyon. 1.5 miljard, biyon. I gaba ku di surplus. I gaba ku nan ta bisa ku nos tin shen miyon di surplus. Nos no ta drai un negoshi, rumannan. Esei mi ke splika. Ora bo ta bo tin un negoshi, bo tin bintikuater ora dot com, bo tin un negoshi, bo ta bende propaganda, bo ta purba haña un ganashi pa bo tin dividendo. I pa tur hende kobra. I pa tur hende kobra. Trahadornan. Pero ora ku bo ta gobièrnu, meskos ku ora bo ta un fundashon, bo no mag tin ganashi. Ke men surplus, ke men bo tin mas entrada ku gastu. E ta masha bunita, ma kabi bisa bo ta bai un zeven òf un acht riba bo rapòrt pa CFT, pero bai wak meneer Lejuey den su kara. Bai wak meneer Lejuey ku ta un ehèmpel di un penshonado, pero meskos kuné tin miles mas. Anto nan ta bisa bo. Manera nos a tin un promocion di cuminsa core e siman aki di e grupo Nos Tei cu tambe ta bin hopi bia di pensionadonan, señor Ivo Valdez, Anselmo Pontilius. Nan ta bisa bo tin mas di 8000 pensionado na Aruba cu no ta cobra un pensioen completo, ke men ta cobra 800 florin pa luna of menos. Awel, bisa mi, abo por biba ku ocho shen florin pa luna? E hür di bo apartamento, bo kas a kuminsá rònt di mil, mil sinku shen florin. Bo por kobra, bo por biba, bo por paga bo lus, bo awa, bo telefon, bo por kumpra kuminda, bo por sali dal un serbes? No. Awor bo no por chèrchè e penshonadonan. Bo no por sali i bisa, ai, ai, ai. I awor, ke men duna Cesar loke di Cesar un rato, un ta Mike manda papiando mas awor aki. Awoki bo tin un estudio. Di universidad, no? Di Universidad di Aruba, y mi bis'é ki ta 24 pagina, 25 pagina. E ta, e ta online riba 24 ora. Bo bai den Trempan of 24 ora dot com, nos a publica e noticia aki awe mainta. Y nos a- September 2024, augustus, september, no? Y nos a pone e, e. estudio online. Bo por download un PDF pa bo tambe les'é. Ta na ingles fácil, pero nos a tradusí e konklushon na papiamentu pa bo. Pero si bo bisa bo sa mi ke bai wak sigur, manera ku señor Lejuey ta bisa, nan ta pasa parti pa parti bisa ken nan a papia kuné, kuantu hende nan, kiko, di kua área, kiko nan a bisa. I lokual ku bo ta, bo ta, mi ke men bo por tin koló gel, bèrdè, bruin, kòrá. Ki den ta un doorsnee di tur hende i ta Universidad di Aruba a trahe John Wardlaw. I un ko di shen aña Joanne pasá no? Cruz, ke men bo tin un prof un un docente di hopi aña i bo tin Joanne ku ta mas hoben pa bo mira e pa bo pa bo haña un angulo di tur angulo di e adulto mayor di e hobennan i akinan ta resalta dos kos ku amo a lesa den dje. E hobennan. No tin un idea di penshun, nan no sa kuantu un penshun, kuantu e prima di penshun ta, nan no sa kuantu e entrada di e penshonado ta. Nan keda sorprendí, nan keda sorprendí. Ke men nan, e pensamentu di e hoben ta tur kaminda menos ta penshun, pasobra nan ta yòn ainda. Nan bisa, ai, ata ora mi tin 65, e ora mi ta bai wak. Ke men no ta wòri. I e penshonado ta bisa, e gran mayoria, nos ta papia di 90%, un ta 51%, ta kon di 80 i piko, 90, esun di mas alto, 93% ta bisa bo, nos plaka no ta yega. Awo, pero bo tin ku bisa mi anto ku tur e penshonado ta gaña anto. Pasobra un ta un tiki, e gran mayoria. I esaki trobe ta Universidad di Aruba, ku ta un instansia serio. I mi konosé John Wortler, toka mi na famia mes, ta un hòmber serio. E a prepar'é. Anto yori nos tin un, laga mi ta bisa na ingles, nos tin un paper awor pa nos papia di dje. Anto awor ke ku abo ta kana kampañá ku bai e bèrdat den bo stoma, anto yori bo ta bisa, no bai tras di promesa falso. Ta tristu. Abo biba bon. Bon ta paga pa gasolin. Bon ta paga pa auto. Bo ta haya paña pagá, telefon pagá, tur kos pagá. Bo ta biaha, bo ta haya daggeld. Anto bo tin kara di mi bisa, no bai tras di prometa falso, promesa falso. Si abo no por, hala kita. Hala kita. Move. Si abo no por, otro si por. Anto bo bai a pagina dos so. E ta papia hopi kaba. Bo djis lesa e pagina dos i nan a papia ku sektor priva i sektor publiko. Men e ta un tur dos. No ta solamente nan bai seka esun sektor priva of nan bai solamente seka e sektor publiko, pero tur dos. I bo ta haya tur e konklushonnan hinká den e rapòrt aki. P'esei. Xiomara, mi ta kere bo sa kiko e pueblo ta bisando bo. Ora ku e penshonado bisa bo ku mi koriente mi por kabi pag'é, mi por kuska, mi por kumpra mi remedi. E no ta bisa bo nada. Bo no tin mama, bo no tin famia, bo no tin tanta, nan ta bisa bo nada. Nan ta asina bon nan ta biba, asina mionario bo famia ta. Pero segun mi boso, boso ku sa e bèrdat den boso kara, bishitando kas, nan ta bisa boso. Anto ora bo ke hasi propaganda falso, fake promotion politico, unda bo ta gewoon bisa, no bai tras di propaganda falso. Wèl, bo hasi un mistake, pasobra nan ta ora nan ta kòrta bo bo loke bo ta bisa, anto nan ta plak tur loke bo sa primintí anteriormente. Awor, bo, bo, I boso, i by the way, boso ta dando hopi bruha tambe. Boso, bosnan, m'a bisa bosnan, mi, mi mentor lo cobra bo pa, pa na bo conseho di PR. Ami ta duna boso por nada. Pero boso no tin regie den mep. Boso no tin un regie. Abo ta bisa no por, promesa falso, pero mep tin un ad, un propaganda ta bisa, Shete punto di awor prioridad. ku partido mep a krea espasio finansiero ta bai enfoká riba shete punto di prioridat. Number sinku, no number un, no number dos, number tres, ta shete punto tin. E number sinku, penultimo, ta pa penshonadonan. I mep ta bisa, sigui oumentá e penshun di behes na un forma responsabel. Sigui baha e peso di impuesto riba penshun. Mehorá e kuido di nos grandinan pa por duna kuido na nos adultonan mayor di kalidat i mas strukturá na kas i den kasnan di kuido i krea mas kasnan di kuido pa nos grandinan. E remedinan lo wòrdu kubrí bèk dor di azv. E remedinan pa adultonan mayor lo bai kai Bou e pakete di azv i no mester paga niun remedi mas. Ku ku e moveshon Aruba ta gana. Awor splika mi anto. Splika mi so ami no ta komprendé. Abo ta bin bisa mi awor ku si mi gana. mi ta kita e remedinan of mi ta kita e penshona mi ta stop e penshonadonan di paga pa nan mesun remedinan. Pero paki bo tin ku gana? Kite no! Kite mesora! Un email bo ta manda pa Edwin Jacobs, Geachte wel gestrenge heer Jacobs. No primintí awo! Hasi. Hasi awo promé ku ko. Demostrá. Ya. No bisa, no, ora oke nos a bai hasi. No, bo ta lat! Bo ta lat. Pero bo no mester hasié mas. Bo mester, bo nunca. Awo bo ta den driving seat. Bo no mester bai buska un chèns pa bo hasié. Bo ta, awo ke bo por hasié. Abo ta goberná. Bo nunca mester a cobra e pensionadonan mes. Bo mester a cobra Speed Patrick. I nan a bisa boso adelantá. Wak e e tipo, e grupo aki. Si no, nos a bai ahusté. Nos a bai sète. A nos ta hóben. A nos por pag'é. Pero e adulto mayor no por. Cobra nos mas. Si ta gana y cobra boso tin, cobra e hubentud mas. Cobra e hobennan mas. Pero bai cobra e pensionado. Anto awor cu e pensionadonan ta letterlijk muriendo, pasobra nan no tin placa pa cumpra remedi. Y ora bo keda si, kere dokter no ta dabo remedi manera mangel. Dokter receta bo remedi pasobra bo ta malo, bo curva mester dje. Ma bisa boso cu e gobierno aki ta un gobierno asesino. Pasobra na momento cu bo kita medicamento of haci imposibel Pa un adulto mayor, un hende yega na su remedi, ke men ta mata, bo ta matando, bo ta un asesino. Bo ta structural. Killing you softly. Asina mes. Anto eri tiki tiki, awo, danki Dios tin eleccion. Mare Aruba tin eleccion tur aña. Anto, Mare, pasobra awo tur politico ta bishita kai tur hende, anto awo no ta hende grandi so, no ta ke, tur hende ta bisando e costo di bida ta impagabel. Frigider ta bashí. Pero esei ta p'e hóben. Pero p'e adulto mayor ku ta biba di su penshun so, e ta bisa bo, Ke bo bin hasi kinan ruman? Bo tin mi morto. Mi por ofresé bo un Coca-Cola pasobra mi no tin, ta awa bo tin na bo. Awe ta wi kranchi, pasobra ta di frigider. Pasobra e frigider tambe a mas spar riba dje. Ke men, awor ku nan haña realidat, awor nan ta kore sa ku un ad bisa bo, awor ku tin espasio finansiero, ke awor ku mi a bula den bo kartera. M'a strangulá bo kartera pa bo, awor mi ta bai wak kiko mi por duna bo bèk. SVB ta bisa, Edwin Jacobs ta bisa, wak, di e fondo aki bo no por sak'é, bo tin ku sak'é fe reparatietoeslag. Awel bon, pa e penshonado e no ta mind si bo ta sak'é fe sako links, sako rèks, sak'é. Anto bo ta bisa por mi no por, no por, kita ku promesa falso, kiko, ke men mep ta bisa bo mi no ta bai duna bo. Avp a digi demostra ku nan si a dun'é. Awor bo ta saka un ad bisa mi ta bai aument'é responsablemente. Ta bin un otro profeta falso, mi ta pastor kinan. Wak, Pascal, bo sa lo di biaro. Wak, e koki ta increibel. Esaki ta Marco Beliz, un, e ta un pastor, un profeta falso, manera e ta bisa. Pero rumannan, wak, pakiko bo ta kampañá ku e koki? Hasié i despues kampañá. Awor Marco Berlis di mep ta bisa bo, awor ku awor ku tin espasio finansiero, tur remedi pa penshonado lo wòrdu kubrí pa AZV atrobe. Ki dia? Ora boso bai? Mayornan lo haña un crash toeslag pa yuda ku poder di kompra. Nos ta un moveshon. Ha, mi, Ki ora bo ta warda? Hermano, Despues seis december? nos ta hopi kobra. E úniko moveshon di bo ta, Marco, ta ku nan ta bai move bo bai bo kas. Esei ta e moveshon. Nan ta bai move bo manda bo bo kas. Pasobra, ruman, You're too late. Bai na pensionado no. Bai bis'é awo. Bai bisa e pensionado, aha, si bo vota pa mi, anto e ora ei mi ta bai kita mi ta bai kita ku abo mester paga pa remedi. Fout. Nan ta kore ku bo nan kas. Nan ta, Awo ki nan ta kore ku bo, hermano. Awo ki bo ta bo ta den e driver seat. Ate, fia bo pen no. Nos tin un pen barato aki. Bin, un bik. Un bik. Bo ta kohe, bo ta firm'é. Bo ta komand'é, bo ta yama Shomara, bo ta bis'é, Minister, firma un karta pa Edwin Jacobs di AZV en bo ta bis'é per onmiddellijk tur pensionado, manera bo ta zestig plus bo yega botika, nos ta kubri tur remedi pa bo. E ora tin otro ball game, pero bo ta chercha nan pa kit'é promé, pa kita nan remedi mas ku aña dos, anto bo ta bis'é si bo vota pa mi, mi ta nabe bek. En ta bai ruman. Segun mi, e ta un kiezersbedrog, e ta, e ta tur soort di kos, brother. E ta tur soort di kos. Pasobra bo por hasié wou kaba. Pasobra abo ta, ta, Wak, ta bo tin. AVP por priminti bo, pasobra e ta den oposishon, en ta den gobièrnu. Bo ta komprendé? Futuro por priminti bo. Marisol por priminti bo. Miguel Mansur por priminti bo. Nan no ta Otmar. den. Otmar por priminti bo, pasobra e no ta den. Pero mep ku Raiz no por priminti esaki, pasobra boso ta paden. Boso ta gobièrnu. No bisa mi kiko mi por hasi. Hasié. Regla e penshun p'e grandinan. Promé ku seis desèmber. Regla azv p'e grandinan. Kòrda bon. Mind you, adulto mayor, pensionado, nan kita bon pa dos, si no ta tres asiento. Mind you. No, mas. Mas ainda? Cinco. Oh, wel, cinco, Cinco asiento, ruman. Cinco asiento. Pesey bo sta ta spantá. Cuidao, cuidao ke cherchamento di e pensionado paso cinco asiento di e shetenan ku mep tin. So laga nos no ban brua otro, no. Mep tin shete asiento ku dos reazetel. Ke men, dos di su asientonan el a koy di loke HTC a haña, e PPA a haña e tempo ya, tur e partidonan ku no haña un, Nan a bira dos restzetel, mep a haña nan. Ke men segun mi avp tin seis plus un y si mi ta ekivoká mep tin shete plus dos. Ke men ta shete asiento bo tin. Di e shete asientonan ku bo tin mep, sinku por ta importante. Y si bo bai guera ku e sinkunan aki ku ta e adultonan mayor y nan famia, kòrda bon, so nan tin yu, nan tin nieto, nan tin nieta, nan tambe ta sinti, bo sa, Papachi ta pasa malu, Duduchi ta biba den den krap. Por ta e e welo nit e meun yu ke nietonan ta yama fia pidi un sosten, ke men nan tambe ta sinti nan doló, nan tambe ta biba ku e struggle. Anto abo ta bin smile, Kidao ku promesa falso, no por. Awel si bo no por, Ayo. Hala kita. Bai mot bek, bai mot bek, bai controla ken tin placa, ken no. Hala kita, move. Osea, e men un lema caminda cu bo habri porta na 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 Paradijswijk den restaurant, ora bo bai saca bo ex, dje denan, na grito, e men un guy, osea, e men un lema dje guy despues di medio, hala kita. Awel, hala kita. Hala kita. Bo conoce e lugar toch? Pasobra bo ta den, nan bisa habri dos porta, bo pasa, bo bo grita denan manera alma malo. Awor bo ta bisa, cuidao cu promesa falso. Bo sa ki ta pasa, bo di wak bo ta papia, pasobra wak nan ta kòrta tur e pidanan di bo ei, ku dòk por pensa falso, nan ta plak tur e konan ku bosnan no a kumpli kuné. Pasobra bo sa primintí kaba bia pasá, no? Bosnan ta, boso partido. Baha kosto di bida. No, nan a bisa nan ta bin baha edat di penshun na se, ta ke Glenber di na 62 pa kuminsá. Kuné me kai trobe? Ta kòrda ku ña Abo tene ala e. Ya Glamour ta papia ke gai ta bis'é, Monty, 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 esaki no ta un promesa. Glamour no ta ei mas, pero su pas'é tin otro nan ta primitivo. E di ku Monty esaki no ta un promesa. December mané mep subi, nos ta kuminsá na baha edat di penshun di 65 pa 62 pa kuminsá i despues nos ta bai na 60 bèk. Awor e tempu ei, boso bai buska Edwin Jacobs puntr'é su komentario si nos por baha edat di penshon na Aruba. Pasobra e lo a bisa bo, Hermano, we are happy it over. Pero boso a primiti si. Saka video, kore rònt, Monty, pober Monty ta traha ketu bai. Monty un tin fin di haña un kontesta riba kon e penshon ta bai baha di 65 pa 62, di 62 pa 60. Pero loke ku nos ke ilustrá bo ta. Oyente, televidente, nos siguidónan. Bo mester tin dos orea masha skerp i habrí den e simannan aki paso tur polítiko ta bai primintí bo tur sort di kos. Pero ta bon pa nos ègt realisá i p'esei nos a pidi señor Lejuey pa bishitá nos awe. Pasobra mi ta importante ora un hende ta papia un kos sin dokumento, sin base. Akinan un grupo di pensionado a acerca Universidad di Aruba, Universidad a haci un encuesta, un estudio a nivel universitario, anto yega na conclusionnan importante cu pa e pensionadonan ta importante claro, pero awor nan tin un paper cu nan ta bay presenta na e siguiente gobierno. Esun cu gana nan ta bay bishita y bisa A ta e studio aki. Un ta ami ta bisa, universidat ta konkluí a base di enkuesta si ku un doorsnede di sufisiente habitante, tantu adulto mayor, penshonado, nan famia i hóbennan, a yega na sierto konklushonnan ku ta demostrá ku ta hustifiká awor ki den nan ta bisa bo tin ku oument'é ku sinkuenta, ni ku shen por siento, ni ku kuarenta, ni ku dies, ni ku binti, pero ta bisa bo ke kon no ta yega. Nan no por biba ku e suma ku nan ta haña di penshon. Nan mester haña un poko mas. Edwin Jacobs ta bisa bo, Realisticamente tin e fondo di penshon dificil pa nos aument'é ora aki. Pero e por bin di gobièrnu via un reparatietoeslag. Gobièrnu ta bisa bo. Lokual tin kaba, no? Gobièrnu ta bisa bo, nos tin espacio financiero. Awor, nos tin surplus. Esei no tin. Sí. Ah, esei sí. Sí. No, pero también es un promesa falso, no? Ah, ta promesa ta? Sí. Ay, ay, ay. Esaki nan a prepara un koko kaba aki. Bo ta komende ki kumen kubo Xiomara, waki bo ta papia. Xiomara, ba, ba, ba papia un koko ku a hit bosnan bek. Ke men, ta tur ora mi ta bisa to. Be, be, care, be careful what you wish for. Speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Ata Pero, pa bo ki. Xiomara, laga nos mira aki. Paga tino ku promesa falsu. Esaki no ta un promesa, Monty. Promé ku 31 di desèmber 2017 e aña aki, mep ta baha edat di penshon di 65 aña pa 62 pa kuminsá. Paga tino ku promesa falsu. Monty, ainda bo ta ke pechi Glenn. Awo Glenn bo ta bai. Monty, bo ta na bida. Awo Glenn bo ta bai riba lista, ma awo ta Rocco ta represente. Tur e hendenan di Glenn bo ta bai ku Rocco. Awo Monty, yama Rocco bisa bin bo kas bin ku un pechi di Roccolicious. Anto puntra Rocco e ori bo ta bai kumpli ku loke Glenn bo ta primiti mi, paso Glenn di kuné esaki ta un promesa. Esaki ta un promesa. Di 65 pa 62 pa kuminsá. Ke men ta bai, ta bai. Pero tin mas, tin mas. Dal bai, sigui papia, si mi tin mas. Ke men pober Monty, mi ta mira ku un uniform di un hotel. Monty, bo tin ku traha rest di bo bida na hotel. Awor Glenn ta foi politik, abo a keda sin bo penshun, sin ku redukshon di aña. Awor kon bo ta hasi awor Monty? Nan a dal bo un kara bou ei i asina nan a dal henter e pueblo kara bou. Pero un te so, pero tin otro tambe. Wak un otro ku manda pa bo aki, wak. Ey, tene aki, no bai tras di, no bai tras di promesa falso. No bai tras di promesa falso. Pero nan meta kana primintí de las un koro, man. Anto ri bo tin ku bai suave, paso si abo tambe ta primintí i bo no tin un estudio, esaki ta importante. Ora bo primintí un ko, bo mester bin ku algo pa back it up, un estudio. Mas ma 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 check e ko. Ta manera Evelyn a bisa bo, nos a hasi un estudio I nos ta bai batu ko sin medida. Sin el a bisa nos, pero mi no sa si Xiomara check esei. So Xiomara, Check esaki. e ta promesa falso of no, Check Xiomara? esaki, check esaki, Xiomara. Paga tino ku promesa falso. Bo pregunta riba redukshon di edat di penshun, esei ta un kompromiso ku nos a duna ku nos ta baha edat di penshun na 62 aña. Paga Awor kon tino nos ta ku paga promesa falso. Ke ben, oké. Glenbert, pordon. Un tabo. Un tabo. Bo lider tambe. Ta, ey, ta F. F. Prims. F. Prims. F. F primiti. Nan ta hopi nan ta. Nan ta hopi. Nan ba un ma, un ma. Nos bai ku tur. Nos bai ku un ma. Ti un ma. Ey, bo ta kòrda kon nan a bisa ku Glenbert a habri refineria ku nan a pone full page. E tempo ey, den oposishon el a habri refineria. No ta avp habia e tempo ey. Af ku a kuminsá bin ku ta tin ocho shen hende trahando. Imaginá bo kon nan pone ora serio fo. Yen di hende fo. Nan a bai hasta e truck di e barco di Libertad nan a mobilisá hib'é pariba den porta. Nan a hasi un desordo. Paso nan a bisa si tin un por siento di oportunidat pa habri refineria, nos ta habié. I ora ku nan a yega ta tin ocho shen tati famia ta trahando. I nan di ku ta nan a lucha pa habié. I a resultá despues ku ta ku ta un un otro promesa falso. Pasobra na momento ku nan a sinta, ruman, promé kos ku nan hasi ta sera e lugá. Manda tur hende kas. Pero Xiomara check, ta promesa falso of no? Paga tino ku promesa falso. Nos ta bai habri Valero bek, pasobra Valero e por tin un otro nomber, laga nos yam'é refineria. Pakiko? Pasobra 3000 pa 4000 cupo di trabou. Boso meta ripará ki ta pasando. Mi ta sigur, mi ta convencí bou liderazgo di nos lider maximo, Evelyn Wever Croes, nos ta logr'é, pasobra e mes ta bisa un berdad. Porta ta habri pa nos lider, unda porta ta sera y nunca ta habri pa Mike Eman. Paso nos lider ta responsabel, e ta sincero y e tin e capacidad pa guia un pais manera mester ta. Paga tino cu promesa falso. Adi, et, et, bo, Adi, abo, abo bo si lider ta corona. asina, bo lider ta asina bon que la quitaba for trabajo, la corre cubo lagao feliz. Asina bon el lider ta. La, tur hende queda menos Adi, nan a corre cubo. Y Adi, awo conoce asi, esey ta e promesa di shete aña pasá. Awo ta conoce, si manda Brian se acabó pa bay entrevista bo. Pa puntra bo kon ta ki refineria, pasobra boso a primiti boso ta baha data e mision, boso no a logra. Boso a bisa bo aumente, bo a aumente. Boso a bisa awor ku boso a habri refineria di 1% ta bie, porta habri pa Evelyn tur kaminda, porta sera pa Mike Eman. E e uniko Ata ku a habri refineria ta sera. e kluis di Hendrik so a habri pa ku refineria. E refineria, Hendrik himself a bai Miami, bai Merka ku su sobrino bai negosha pa kore ku Citgo. I awoki hap tambe riba e e claim ambiental di tres i pico miyon ku mester wòrdu investigá. Mester, mester. Un hende a koroná. Pasobra Mas hamas, ku. promé biaha di mi bida na mundu mi ta mira ku bo ta laga un kompania multinational bon pará Walk get away. away. ku tresha i piko miyon ku ta plaka pa nos limpia e lugá, brother. Plaka ku ta tei kaba, no? Nan so pone, ta mi lago. Shen aña! Shen aña. Ken ku a bin, e deal ta ta, e plaka mester tei. Mester keda. Bai laga nan get away kuné. No, bo, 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 bo ta stima Aruba, bo ta stima bo mes ku bo famia, ku bo plaka. Plaka di pueblo. No por ta otro, mi no por kaba di komprondé. Esaki ta e konan ku nos a bisa mas ku un biaha i mi ta kere un kambio di gobièrnu, si mep no bolbe, esun ku bin mester investig'é. Bo no por laga e koki bai ruman. E mester wòrdu investigá. Aparte di Eagle LNG, tur e otro akuerdonan di porta será einan, akuerdonan ku non-disclosure ku kiko, paso tin hopi kos ta bin afó rumannan. Kere mi, pasobra mi un Eagle LNG bai Kòrsou, Kòrsou no ta medi kon Kòrsou par'é. No, si no e deal ku bos ta bin ta imposibel. Kabesnan importante di Rubiano den web mester a bai. Ja. Pa nan acomoda. Pero nos ta bin bek. Pensioen Study for Aruba, e ta online, e ta riba 24 ora dot com, e ta riba den trempan, bo ke bo ta download e, bo me por lese, bo me por check tur kos, si bo tin pregunta, bo por mir'é. Um, ta bai tin mas estudionan aki, señor Lejuez? Ke esaki ta su. Bo ta sinti esaki ta amplio? Sí, ta amplio, pero loke ta pasa ta e tempo, no? Bo pasobra bo mester prepara, bo por yega hasi Zomaar. Sí, zomaar, pasobra nan ta tuma por lo menos tres luna di organisashon El a pa nan kai por tene kla. el a Nos kai ta bon nos ta traha prome kaba, prome ku ta tin konosementu ku gobièrnu ta kai, nos ta trahando kaba. Dus nos a nos a organisa, el a keda nèt na ora ora aki El a kai nèt bon. El a kai na ora, el a kai na ora. Pero semper ke bisa e penshonadonan awor ta e momento pa reflekshoná. Nos tin nos nietonan, nos tin nos yunan, bèrdat? Manera mi ta kere bo sa ke mi menshoná. Awor ke ta e momento, si nos pidi nos yu, nos nieto, duna opa un man, ban kambia e kos aki awor aki. Mi no ke usa e palabra polítiko ku nan ta usando, pero ban kambia e kos. Pakiko nos por tin kambi'é? Pasobra nos tur ta ser perhudiká. Pasobra si mi yu ta yuda mi, bèrdat? E ta yuda mi na kas pa nos por kome rònt. Bo no ta kere ke lo bota pa esun ku mi pidié? E ta bai hasié pasobra e ta hasié pa opa, e ta hasié pa. Anto esei ta loke mi ta pidi awor aki, mi ta pidié pa tur penshonado pensa e kos aki bon, pasobra si nos no, kòrda bon, nos no tin un rosea di dies, binti aña mas. E ta e par di añanan ku Dios duna nos nos tin. Awor, si nos no usa e oportunidat aki pa kambia e, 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 laga mi yama e begroting di gobièrnu pa tin e espasio pa e reparatietoeslag, nos no ta bini na remarke mas. Pasobra e, e, esun ku a bisa ku e ta bai kambi'é, mi tin fe ku e ta hasié. Mi tin fe ku e ta hasié. I mi ta bisa tambe. Su ruman a redobl'é. Awor dispensá mi ta bisa e minister di finansia no e ta bisa ku nos ke redoblá òf ku nan ta bisa redoblá. No ta 50% nan ta papia. E minister di turismo tambe ta papia di redoblá. No hende ta papiando di redoblá. Nos ta papiando di un 50% ku por yuda hopi kaba. Awor Boso ta papia di redoblá. Niun hende ta papia di redoblá, pero boso ta hasi un propaganda falso, manera boso ta bisa, anto un promesa ku boso ta bai hasi algu. Ma mi, mi ta kere boso ta kompletamente, boso tin rason. E, e problema ta ku awor nan ta bai papia di dje. Ma karamba, manera boso ta bisa, hasi anto no. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo sinta den stul. Ah, korekto. Abo ta bisa stuur. Keme bo bai direkshon Ku abo ke? Claro. Pero ya, bo di warda abo pa wak kiko pueblo disidindo pa bo? No. No, pero mi semper ta kere e, e, e pensionado tin ku bai hasi e uso di su, di su, como ta bisa, seniority, seniority pa, pa logra pa, pa nos haya e, e muchanan tambe, e nos yunan, nos nietonan, duna nos un man, paso e ora ei nos ta papia di sinku mas. Señor Lejuey, hopi danki pa tei. Mi ta contento cu mi por tende di personanan cu edad respeta. presentá i ekspresá nan mes pasobra manera wou ku bo ta papiando pa hop pa tur tur penshonado. Mi mi tin kontakto mi ta kere ku entre tur e gruponan nos huntu mi ta kere mas ku mitad di penshonado nos a logra papia. Ke men shona esaki ta un estudio ku a wòrdu hasí i no ta ken ku ta tras e estudio ta Universidat di Aruba i nos ta kontento ku Esaki ta e realidat di bida. I bo por mir'é riba bintikuater ora. Bo ta bai, bo ta wak, bo mete mir'é, bo ta les'é, saka bo konklushon i asina bo ta disidí wak. Pero pa bo sa sa kaba si ku Xiomara bisa bo no bai tras di promesa falso. Ke men ya bo sa kiko ta spera bo si Xiomara bin bek. Pasobra e no por. Marco Berlis si kier, pero e tin ku warda elekshon pasa. Anto ora elekshon pasa, e ora ei e ta bole bisa bo, wanta un rato pasobra ainda tin otro kos pa atendé. CFT un ke. CFT un ke òf RAFT un ke. Esei ta. Pero Aruba, nos tin mas informashon pa bo. Promé ke esei, mi kier djis kòrda bo ariba Smart System Security. Bo mester bo alarma di seguridat. Pa bo kas i pa bo negoshi, 588 4259. Island Finance ta fia bo plaka. Pa fin di aña bo tambe tin sèn den bo sako i hasi un proyekto bunita pa 2025. Te ku 30 mil florin nos por fia bo. OxyPlus, kuater kapsul pa dia. Ta yuda bo. Turismo a produci seis biyon florin pa economia di Aruba, pero unda e placa aki a bay? Gran parti di e seis biyon aki no a bay den caha di gobierno. E seis biyon aki ta basa riba calculacion haci dor di Banco Central riba e gastamento di placa cu turista laga atras den nos economia. Parti di esaki a bay na reservacion di cambernan, parti ta bay na souvenir shop, parti ta bay na e sector F&B, asina nos por keda menciona con e seis biyon aki ta wordo reparti. Importante ta cu entrada aki a garantisa pa tur esnan cu ta come y bebe directamente of indirectamente di turismo a keda cu un entrada. Hasta despues di temporadanan di mas dificil den nos historia, turismo a garantisa cu tin un entrada pa tur nos ciudadanonan. Mi no por tuma full e credito di e exito di turismo, nos a percura pa trece e turistanan, pero bosonan a percura pa duna e servicio. E bellman, e waiters, e taxista, e tour operator, esnan cu ta labora den sector aki. Danki na boso servicio, nos turismo a resulta di ta uno asina exitoso. Aruba ta actualmente tin miyones na debe cu Hulanda. Awo esaki ta afecta nos cartera tambe. Correcto. Ki strategia bo ta propone pa refinancia Aruba su debe cu Hulanda, pero na mes momento mantene esaki manehabel pa nos cartera? Wak, Aruba, ya, nos tin un debe na Hulanda, nos tin un debe di nuebe shen dje sinku punto sinku miyon florin na Hulanda, e Covid loan, ku ta kasi dus kasi un biyon florin. Total e debe di Aruba ta mas o menos un, mas o menos un sinku punto kuater biyon florin, mas o menos, e ta flucta, pero e e tin un peso di interes di 299 miyon florin pa aña. Dus 300 miyon florin pa aña ta bai na interes. I debenan basikamente di pasado. Nos a drenta den gobièrnu, ta debenan di pasado. I hayele. Nos a haye, dus nos tin ku kumpli kuné. Konosé Juanita. Desde hóben e a hasi trabou duru komo wèrkster na skolnan i tambe na kasnan di famia. Awendia e ta biba den kasnan di pueblo den Bushiri. Kurpa no ta duna pa traha mas. Tur dia ta un lucha pa Juanita ku un penshun ku ya no ta alkansá. Su entrada Ta kai hopi kortiko pa biba. Tin hopi di nos grandinan ta sufri manera Juanita tur rònt Aruba. Nos grandinan meresé un gobièrnu ku kurason ku ta yuda nan. Nos tin un tim i un plan. Nos lo oumentá e plaka di penshun di nos grandinan ku sinkuenta por siento. Perkurá pa kada siudadano ku mester remedi haña nan remedi. Cuido husto pa nos grandinan. Nos mester di un gobierno cu vision y curason. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Ban bolter co, e momento ta. Ban bolter co, e momento ta. E caya pidi, caya haya. Aire fresco, sanger nobo. Ban bolter co, e momento ta. Ban bolter co, e momento ta. Wendrick Cecilia, determina. Cu curason pa Aruba, crema bolter co. Cu AVP, ban bolter co. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho Cu accion, cu accion 21 Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion Accion, sin dje no tin motivacion Accion, pa un miho Aruba, cu accion Vota p'e cambio, cu accion 21 Y progreso, accion, ban biba miho, cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu un bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa Oxyplus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. Oxyplus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxyplus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxyplus. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Diseña e futuro di bo pais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Ningun soño ta muchu grandi, muchu menos sin importancia. Ora ku bo skirbi bo soño ku rais, bo ta manifestá bo deseo pa nos pais. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, cosechando futuro. Diseñando nos pais pa hacia un realidad. Ban nos bota fe. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun, Fun Miles. Con abo ta soña di wak Aruba? Mi kier wak e no solamente como un destino turistico, pero tambe como un hub importante pa negoshi. Mi kier wak e como un ehempel pa mundo tocante sostenibilidad ambiental y e compromiso pa cu nos medio ambiente. Mi kier wak e cu e mehor indicadornan mundial den areanan di bienestar social, di salud, educacion y seguridad alimentario. Mi kier wak e fuerte y cu nos hobennan trahando akinan cu e oportunidadnan real. Ningun di nan ta imposibel si bo tin e vision y e compromiso y e plan adecua. Uni na e plan Nos Aruba 2050 pa construi un realidad nobo pa Aruba. Aruba, nos t'ey! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ta cu ne, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solucion pa nos nacion. 30 di november. 30 di. november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. E presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips, Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Esseville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. Musical Time ta celebra su di 45 aniversario. Bon por keda afo, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, ban nos vota Mervin. Un dama cu ta cla pa traha pa su pueblo. Esta vulnerabel husticia social en atencion special. Mervin Guaya Rasta BP, Mervin Guaya Rasta BP. O compromiso ta pone. Ban nos vota Mervin Guaya AVP, experiencia, integro y sincero. Un corazón pa su pueblo. Ban nos vota Mervin Guaya AVP. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña! Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Pa mi, naturalesa ta mi fuente di forsa. Tur paso ta recorda mi pa proteha y conserva esaki pa Aruba. Ta activo den naturalesa ta mi momento cu mi ta refleha y renoba mi energia. Un momento di combersacion interno entre ami cu naturalesa. Comparti conocimiento ta duna mi e motivacion pa lanta tur dia y traha pa mi pais. Diseña e futuro di bo pais. Bota Raiz. Skirbi e soño di bo pais ku Raiz. Bota Raiz. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Bota Raiz. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Raiz ta sta. Ami ta Ursel Arends, lider di Plataforma Raiz, i mi ta invitá bo pa skibi e soño di bo pais huntu ku Raiz. Clifford Heyliger number shete riba e lista di avp. Clifford Heyliger te manda get things done all the way. E ta trece un cambio den ley y labor. E no stop tur abuso contra e clase trahador. Honestidad, integridad. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena ku informashon ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. Who you voting for? Candidato number Yes. Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. On the list of MEP. Alvin. Now things are real with you now. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Alvin. Alvin Paulina. Who you voting for? Alvin. Alvin Paulina. Who you voting for? Candidato number Yes. On the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Atencion special Kico cu bo ke bo ta haye personalisa Fia placa pa loke bo ke Island Finance Bo por conta cu nos Bo por conta cu nos. Ami, Dangui Oduber, candidato riba lista di mep lo keda innova y transforma nos futuro. Innovando, transformando nos futuro nos ta cla p'e ken otro. Bo ta Dangui, Dangui, bo ta Dangui, futuro ta sigura. Number dos nos tey vota, lista hel nos tey vota, number dos nos tey vota, mep. Ey vota, vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Shono, nos ta bay continua cu mas informacion. Awor en hon cortando for aki, ambo. Bo mesa awa cay, muhanan, deda bay. Ke men pa bo sa. So awa ta basha den norte. Djis mi ta mustra bo algun imagen. Tankilinder tambe tin basta awasero. Donde? Tankilinder. Tankilinder. Den área norte, den área bandanan. Pero tende, Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Biba bon. Bon bista, kuida bo bista, kuida bo sirkulashon di sanger, yuda bo ku bo bo problema di suku, diabetes. Kumpra di bo Botika Dakota. Bo ta haya extra sample tambe. Bai buska di bo na Botika Dakota. Na Hulanda tambe bo ta haye. E ta bon asta pa bo bloedsuikerspiegel. Tur esei e ta yuda bo. De Impuls, e juice aki ta un juice tremendo. Dikon? Pasobra di biaha bo ta grip ta dal bo garganta etcetera. Hermano bo ta dal e koki, ami ta dal esun di ginger lime ku ijs, hermano e koki ta baha no, ora bo hei kima e garganta ei bo sa ku e ta trahando, e ta kuidando bo. Esei ta de Impuls. I azeti koko bo por kushna kuné i bo por punt'é na bo bo kurpa tambe. E ta hopi bon mes. Zeta di koko di The Impulse. Buska di bo. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Abo mes por bai na e kiosko di Primito i kumpra loke bo mester pa bo mes hasi e trabou na bo kas pa eliminá kakalaka, frominga, raton, djaka, tur kos. Tambe mi ke rekordá bo riba Kooiman pasobra 85 aña ke pueblo i bo por arma bo kas paden i pafó ku Kooiman ku ta keda na Wativos Boulevard. E restaurantnan di Wine and Dine ta kaminda bo por bin kome dushi. Bo ta kuminsá na Surfside Beach Bar, bin abou pasa banda di e Ke Pasa akinan na playa di Wilhelminastraat banda di nos aki, tegenover di nos ofisina aki. Tambe bo por bai na Café de Plaza òf den área di hotel bo ta haya Aruac, Sopranos, tambe bo ta haya Salt and pepper, fishes and more, tur ta ei. Tango tambe. Esei ta na Aruac. I mas pa bou, kanti awe, bo ta haya Hadicurari i Mumba. Nan tin breakfast, nan tin lunch i nan tin dinner. Um, Aruba tambe, mi kier a bisa bo ku Airtec tin bo ganga riba airco. Sí, nan tin un ganga riba airco awor aki, p'esei mi kier bo bo pasa un rato na Airtec, buska bo airco na Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool. Probechá e gri ku e boreal. Nan tin bo airco pa bo. Bai buska di bo e boreal i e gri. 699 florin. Nan meta delivery e airco pa bo. Tuma kontakto ku nan mesora 583 9944. Apex, sement fresco bo ke? Awel, empaketá na Aruba, Apex ta parkadera tene. Bo ta yama, hasi un transfer mes. Hasi un transfer, e nan ta bin deliver e cement pa bo. Bloki, paver, santo, klinkers, tur kos. Apex tin pa bo. Kòrda bishitá nan. Aruba laga nos bai kontinuá ku mas informashon pa e pueblo di Aruba, pasobra na e momentonan aki nos tin dos kandidato di avp serka nos. Un di nan ta Junior Cruz, e ta number diesinko, i tambe John Hart. Awe nan ta serka nos pasobra nan ta bin trese algun informashon ariba nan movishonnan, nan kampaña den komunidat, kiko nan ta skucha, kiko nan ke bai hasi si resultá ku mañan avp drenta gobièrnu. I probablemente mirando ku nan ta number diesdos ku diesinku, esei ta nifiká ku nan dos lo ta den parlamento. Esei ta e chèns grandi. Señor Junior Cruz y señor Hart, felis tardi. Con a bay cu boso? Felis tardi Speed, Patrick. Danki pa e invitacion. Señor Cruz, e único Cruz riba lista di avp. Asina mes, bon tardi Patrick y Speed, pa mi ta un honor sigur ta den boso programa. A bisa honor y obligá ta aki den pasobra difícil pa campaña awendia entre diesor cu tresor mientras bo ta papia. Antes bo ta den aire nos por campaña. Poco dia mi ta hasta mi di no mi ta bay over pa yama hende bo sa pa sikiera diesor y merdia mi yama nan. Pero den background ya cambia tende bo mensahe Pisca e Jean Paul na campeon anto e señora cosa bisa bo sa mi te papia cu pero mi ke pasa algo pa stof no pete pa cu sabor mi te papia cu mas mi di well ma dicidi cu ta den enfoke mi mester ta paso riba caya ta imposible tan ten cu pet cu spito den aire di diesor pa tin ora te tresor tin ora te nos ke scucha boso hopi pero tin ora nos ke boso sera pa nos sigui campaña ta dificil no esey asina ta nos ta kina awe pa duna informacion loke nos ta haciendo. Nos ta kanando den pueblo i bo sa pa nos ta bai práktikamente ripití loke tur hende ta bisa. Nos a kabi skucha un meneer segun Lejué a kabi papia ora ariba e situashon. E ta esei ta e ke men di e ta manda un disko raya pero tur kaminda bo bai ta esei ta e notisia ku bo ta haya. Pero kiko a pasa Juni ultimo añanan kiko? So mi mi ta sinti ku e ta bo sa mi no ta tin un rato ku mi ta sinti ku esaki ta algo di avp. Ku ta kampaña esaki ta. Pero un dado momento bo ta ripará ku tur partido, tur polítiko i di gobièrnu ta bin bèk si kaminda bisa mi, ey ruman, e kosto di bida problema grandi. I awoki Universidat di Aruba kabi emití un un investigashon, un enkuesta ku nan a hasi i bo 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 ta haña ku 82% ta bisa bo nan ta desatisfecho ku e penshun. 18% no sta di akuerdo kuné. 92% ta desagrí ku e pension plan ta duna bo un financial security adekuá. Ta hopi haltu. I 93% ta di akuerdo ku e penshun mester wòrdu indeksá na e kosto di bida. E ta bisa bo algu ku segun mi e desaroyo ekonómiko ku nos pais a eksperensiá e último añanan, un boom di turismo spesialmente despues di covid nos a bounce back duru. Segun mi hopi hende a val uit de mand of of e pensioen no ta yega mas. No, wak, claro, wak. E ora nos a nos a anuncia e e e aumento di 50%, bisa nos no sa ke fen nos boca, nos a inventa algo, paso despues di cu despues di eleccion ultimo cu mep a drenta gobierno bek, nos a cuminsa subi caya, ke mente un cos cu no sa for di tres aña pasa cu e situacion ta bon, pero e momento una bes cu ba bin cu mas medida y un di nan ta practicamente e ultimo clavo riba e cay morto cu ta e bebe na frontera, e cos a bay for di man. Antobra na e momento e caba nos sa cu e placa, un tin, bon, wak, tin hopi rapport, pero no no mester rapport pa bisa cu ta biba den pueblo, rapport ta papia loke nan ta nan ta midi, pero ora bo cana den pueblo, ora bo bishita un hende, ami conoce un hende cu mi ta bishitando, prome bia mi ta bis'e, bo sa mi ta mi por bishita bo? Dici claro Junior, pero bo sa prome bo pasa bo bo por cu un kipashi pa mi, mi di un kipashi. E di, No, so, Johnny, mi placa, berdad, mi berguensa bisa, no ta yega. Mi ta pidi un cigaria, mi ta pidi coi bebe, mi no ta, mi no ta, mi no ta alcoholico, mi ta droga, mi mester algo di come. Mi di, No problema, mi ta trece p'e, pero esey ta e situacion cu nos ta haya. Pa casualidad, ayer mi a scucha boso, ta tin un meneer kidena di Futuro, segun mi ta, Heiliger, el a bin papia kidena, anto el a yora basta, ma kere practicamente ta bay saca lagrima fe wowo di tanto dolor cu el a haya, pero e ta canando awo. A nos ta ganando tres aña caba. Pero e e plek mi ta haya nan tin un minister cu ta den nan partido cu por splica miho pakico tur e situacion ta pasando. Ta e minister di economia Geoffrey Wever cu tanto na gaba pasobra e e ta un minister cu cu no sa biaha business class, e ta core su mesun auto te fe di Bolsonaro mi sa cu ta core un Volkswagen segun mi. Mi no ta sa nunca si ta Volkswagen ta core. Pero esey no ta importa e hendenan. Bo mag ki biaha business class, bo mag ki kore auto, pero no tin nada pa pueblo. Ta meskos Xiomara tur ta kore ke bo mester auto 150 mil ku ta ta kenta e blari, pero e no ta yuda pueblo. Bo ta komprende? Tur e kone ku bo sta hasi, anto bo ta frega den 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 kara di pueblo kon bo sta biaha, kon bo sta biaha rònt di mundu, ki auto bo sta kore. Awor bo tin un Geoffrey Wever ta ple ta e nèchi, probablemente mester den baseball bo ta mester un top free agent ora e e kier a bai, nan hasi enkuesta kua partido tin ku bai. Sorry. Pa mi ta minister ku praktikamente danki na dje nos ekonomia ta para unda sta, no a trese niun otro pilar, no a trese hasi nada, San Nicolas serando, anto bo ta weta ku segun ami uniko proyekto ku el a hasi ta e e kaya di Columbusstraat ku dura un aña ku ta un par di meter, anto el a papia ora Speed mi a puntr'é, pero hermano kiko bo sta semper bo sta kritika. E mega debe, inversionnan den nos infrastructura, nos wativos, nos green corridor. E di si, e ta ta mester, pero por haci mas barata. Awor mi, ami ke sa si su modelo barata lo ta traha Stanley Columbus Straat. Pasobra bo por a traha den un aña diescinco meter di caminda. Imagina bo si bo por traha tur e kilometer den, bo mester tin curashi y vision pa haci con aki. Y e caminda ni no solamente ta caminda pa auto, e ta ta full, full un infrastructura pa hende tambe, unda hende tambe por a cana. Práktikamente bo por kana, si bo para bo outo na por chikitu, bo ta kana te na hotèl sin peligro di tráfiko. Esei ta esensia di invershon. Pero den e tempu e mep a bendé komo mega debe i el a drenta pueblo, pero ta simplemente bisa invershonnan den nos ko. E minister di ekonomia ta e mesun kulpable, e ta den futuro awor. Nan ta papia di polítika nobo, imaginá bo. Si esaki ta polítika nobo, nos futuro ta basta skur pasobra abo ta kobrando plaka di un minister di un di den den gobierno y bo ta den un partido cu ta den oposicion. Ami simplemente mi ta yama bo sorry, hopi biaha nan ta bis'é si ta si, si ta moral, ami hende asina aki sorry, den mi palabra nan ta bisa ora mi bishita hende grandi sa sorry Junior, ami ta manera sinberwensa, bo ta un sinberwensa sin gevoel, pasobra bo ta cobra plaka. Etica y moral, integridad lo bisa bo retira como minister. No tuma e plaka y bay campaña cu bo forsa. Pero awor ta usando e plaka di su salario minister pa campaña di oposicion. Mep ta permitiendo esey. Mi ta comprende dicon pasobra bo mesa. Nan ta, mep tin miedo di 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 bula cabes di e meneer aki pasobra nan practicamente ta ora papia cu bon sa ki banda e e e situacion ta bay cu partido chikito. Pa mi partido chikito, ajo, pa mi lubida, I'm sorry, mi tin ku manda un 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 saludo pa pa hende di Boroncana ku ta boso fiel oyente, Boroncana Jesa, famia Figaroa, mi bishita nan poko dia, ta hende masha amable mes, pasando den un poko dolor ku pèrdida di ser kerí. Ta fiel oyente di boso nan, pasei di, pasei mi a bisa boso mi no por kampañá mèrdia, mi tin un winki den, pa nan mes skucha mi awor. Pero bayendo bèk, ta nos tin un ekonomia paralisá. Ba biaha tur parti di mundo, ba bai Surinam, ba bai Hulanda, ba bai kiko, no sin niun resultado di esei. Loke mi ta weta kisas mi a weta Marcus Espinosa ta biaha ku Trump Geoffrey Wever, ta kome hopi roti ku bami na Surinam, pero na Aruba nos no hay nada loke ta relevante pa bahamentu di prijs aki na Aruba, bahamentu di kosto di bida. Loke abo komo minister di ekonomia mester a zòrg. Abo tur siman kasi Tur luna bo ta anunsiá preis subí di gasolin. Bo no a frena e oumento di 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 awa i koriente pa nos pueblo. Pasei nos ta biba. Pasei ora mi weta e mucha hòmber Heilig e ta kasi ta yora dilanti boso ku e ta bai San Nicolas, tur kos ta serando. Pero mi bròder, esun riba lista number dos ta e minister di ekonomia ainda, demisionario. Ke men bo mester a dispuntr'é pakiko bo a hasi ku e pueblo aki. Anto esei mi ta bira trobe no pasobra pa mi no ta papia mes di Partido mep mes, pasobra partido mep pa mi ta, sorry, e ta game over pa mi. E ta, e ta un partido ku su anuncio y morto ta anuncia kaba. E tin, e tin fecha, e tin ora, ku ta seis december, ocho di anochi, e partido mep aki ta desparece di gobierno. Pero loke nos tin tene kidó, esaki ta e mensahe ku mi a trese, si nos pensionadonan, esnan di salario minimo, di bèrdat kier un mehorashon den nan bida, den kalidat di bida, ta e úniko, úniko partido ku hasi esei ta partido avp. Nos ta kla, nos ta mira den pueblo ku mep ta wòrdu rechasá, nos ta bai pa e mayoria, pasobra mayoria si di bèrdat bo kier un kambio den e pais aki, bo no por take e chèns di e partido chikitu, pasobra bo no sa ki rumbo nan ta bai. Poko dia pasá, ayera pa konsiderá mi ta pasa den les ku mi yu di di KDN segun mi, di di dinosaurio, ma mi kòrda e meneer Otmar Oduber. Otmar Oduber ta un kabisa di dinosaurio, e si den un entrevista ku Ivo, e si ta bita dinosaurio politika, pasobra bo si sa kiko ora bo tempu pa retirá, tur e kos. El a retirá. Te ke ta bin bek awor, awor tin un amor masha spesial mi pa PPA, un amor spesial pa San Nicolas, asta e ta kana den kaya ta papia ingles, bo no a biba na San Nicolas, ta hende, nos tin nos tin kandidato den avp, ocho kandidato den avp ku ta di San Nicolas ku ta biba, nase den avp, ku ta biba den village, nan sa e dolor di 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 kiko ta pasa San Nicolas. Awor e ta bin, anto bo ta weta su vida ta pasa Nicolas Toren, Water Toren, Linea Park, ta manda e kos ku ta su logronan. Mi ke rekorda señor Otmar Oduber, su logronan ta danki na kabinete Mike Eman un y dos cu a permiti hunto cu Minister Raad cu e apoyo di parlamentario pa bo ehecuta e proyectonan aki. Segun mi Otmar, segun mi Otmar ta kere e ta e Messi, pero Messi mes mester tin djes un jugador banda dje pa e por a gana Francia. E ta manda e so subi veld a dela bati tur hende. Shon, ke men laga mi bisa Argentina no ke campeon, ta Messi so ke campeon. Esey Otmar Oduber ta awe, e gran salbador di e pueblo aki. Esun cu ta stima San Nicolas, esun cu ta ker pa PPA, cu nunca papia di PPA. Shona, mi ta bisa bo manera kos ta. E Salbador aki no ta ker pa ningun hende. Su úniko meta ta, i mi tin piká pa bisa pasobra e kandidato ku ta sigui su tras, e ta usa tur e maquinaria pa e por yega bek den parlamento pa asina wak si e por crece pa e haci manera e bounce back cu Marisol a haci den politica. Pero shonnan abo dedica na loke bo ta campaña pero no bin cu manera ta bo ta e salbador bisa proyectonan cu ta di avp anto abo ta hunga bisa abo ta bende cu tabo. So bo tin cu bisa kico a balor como partido chikito por bo no logra nada. Bo no na un koba logra si ta pone Evelyn Wever Croes como minister presidente. Danki na bo, nos ta bibando desgracia for 2017. Esnan cu bo a critica, esnan Dangui Oduber cu cu a bay dilanti dilanti openbaar ministerio keha bo di ata ben ba traha cu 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 tur hende, esnan cu a odia bo ba traha cu nan pa poder. Pasey mi ta weta ora mi papia di partido chikito, tur ta ambiciona poder, inclusive Geoffrey Wever y Gerlin Croes cu a bin den politica, nan ta, cla, nan tin un partido. Joffrey Wever, bo bisa pakiko laga rais, ba laga bo amigo, pakiko mi no sa, pasobra bo e barco ta sink, bo ta wak puro bula den otro barco pa e rescata bo, bo sigui den politica. Esey ami ta yama ambicion, bo ta ambiciona pa poder. Esey ami ta weta kiko ta pasa den politica, e politica nobo. Ami ta weta hendenan ku ta bisa ku nan ta bin politica nobo, pero mi ta weta nan solamente ku nan tin ambicion pa yega na poder, nada mas esey. Crea bo lista, bira lider, esey ta pa mi no ta importante. Pueblo ke weta. Un avp ku a ku a tres ku bèrdat ora e bin ku un tim ku ta dinámiko. Anos tin un tim ku e di binti pa binti nuebe, sakando Mike for un ratu, tin tres manera di skol. Nos no tin di manera un map ku tin binti pa nuebe di poko chupadó di bestuurskantoor manera Schuilenburg riba lista. Anos tin esei. Nos tin señor Chito Germán ku ta tambe ta koordinador di Evelyn riba lista. Nos tin manera di skolnan ku ta sakrifiká nan ora awendia un Franklin, un Suleika Wever ku ta kla pa traha e pais. Ke men di un pa binti nuebe nos tin kapasitá Pa guia e pais aki y kere mi, esun cu kere awe, mi ta bolbe bisa awe, nos ta bay e mayoria, pa mi, mep su anuncio di morto ta anuncia seis december ocho ora di anochi, pueblo a sa cu mep no ta bay bin mas, ke mende e santo campaña ainda cu ta gaña parti gasta placa ainda, shon a spara bo placa, prepara bo handbag di bestuurskantoor, hinga un par di paña, bo sa bo par di potel di bo yugo di bo lesa, paso pa no bo saca berguensa ali anochi e dia di seis di december. Hopi bon señor Junior Cruz, bo bin rabia we. No, bo rabia pasobra bo sa kiko? Esaki ta oportunidat pa manda pa bisa politica, ami subi politica pasobra mi ta politico, mi a sumi lista. Hopi hende awendia ta subi politico, lista politica, di repente ta politico, no ta politico, politico ta vot y vot, politico na grandi. Esaki ta oportunidat pa como no solamente como hende subi lista, pa loke mi a hasi awe. Pa saka e rabia ku bo ta weta ku loke ta pasando rònt. Ora bo ta weta hende ta pasa malu. Ora bo ta bai kas nan ta bisa bo no tin pan, no tin kiko. Bo ta kere esaki ta un pais ku nos mester sigui biba asina. Mi ta weta hende, un otro ehèmpel, mi a bai bishita un kas unda un bijstand awor a kita di un persona ku ta den ròlstul ku no por move, ku no por pasa. Si. Nan kita su bijstand? Ewa, ken nan kit'é? Pasobra el a kambia di adrès pa un otro adrès. Mi ta komprendé kisas den lei ta para bo mester geef door, pero shon e persona kambia di adrès, nan no por a kuid'é mas, nan a kuid'é kinan. Nan a kita su bijstand. Mi ta bisa culpa di gobierno, pero nos, nos ta bisa wou, nos ta empodera nos departamento di asunto social. Sorry, departamento social pa mi ta kico boso ta. Ta un set di, di hende, animal boso trata cune, ta hende cu a cambia di adres, pasobra e mama, e welo, el a bay na otro mama, nan a kite. Sikiera boso por a bis'é, boso a kico, nos ta dabo un nota, un siman, un luna pa regla e cos aki, pero bo ta yega kite, e persona bay trata di un cas pa un cas la mor. Asina anticua leynan ta, nos, nos ta dedica, berdad, tin problema grandi, RWCTI, suciedad. Otmar ku Otmar ku ku Ursula pleita den den debate ku otro. Ta dos persona ku a hasi mes kos. Boso un rekanal di sosiedat. Un a sera dom, krea sushi rònt di Aruba, un a krea debe den den Selimar, bon hasi nada. Hopi hende lubida e edifisio PBG, lubida Recycle Center di Aruba. Ta ta di sponsor ku bo ta bo ta pone. Hende lubida e kon aki. Anto awor ta papia di e Otmar a bira e gran salvador di Aruba. Sorry, bo ta mesun, bo ta keda mesun korupto, bo ta keda mesun hende ku a desgrasiá e pais huntu ku mep. Awor bo ke bo ke saka bo mes for di mep. Bo ta ta ku mep, danki na bo mep ta den poder. Hesus e ruman, Melvin Trump a muri pero a nase un nobo. A nase un Junior Cruz aki. A nase un Junior Cruz ruman. Melvin Trump a muri, a nase Segun mi Junior Duque Cruz de bo omo. Laki nek Taki ruman. bringador ruman. Papi bravo awe. No, mi tin miedo que un moqueta sali den banda. Ami lo bisa e parlamento prepara, prepara pasobra. No, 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 e ta, e ta ok, e ta ok. Hopi bon, Juni. E ta hopi bon. Pero ruman, prome mi introduci bo, mi tin un koko mi kier pa e pueblo wak Ah, aki. ok. Bo Shoot mesa. it. Dale, eh, mi amigo. John Hart, number 12 riba e lista berde. Amigonan, tin un tempu pa tur kos, i ami ta konvensí ku ta tempu pa perspektiva nobo. Laga seis di desèmber. Laga 6 di december ta un momento cu bo ta consciente cu e voto aki ta un voto pa un cambio, un cambio real cu ta bibando den e curason di nos pueblo. Pasobra den e kurason di nos demokrasia ta biba algo hopi firme, i esei ta ku un gobièrnu, un parlamento i tur instituto mester sirbi e siudadano, mester sirbi nos famianan. Pa es motibu ei tambe nos di avp ta bai perkurá pa esei. Masha danki. Seis di december awor, Buta bo voto riba John Hart, number 12 riba e lista. A bira dos or mas 21 minuut. Esei ta ora exacto. Esei ta John Hart, number 12. Aki ke di 12 te kos. 12 te kos. Está buscando un dozijn, un dozijn di asiento pa nan keda kla. E ta bon, e ta bon. Danki pa e introduccion. Pero John, pabi ku nos, kon kos ta kanando? Ya bo despues, babi nan ya pasá. Según bo bin como candidato ainda, no? No, ma bin, ma bin como candidato. Ba bin como ya pasá. Net ma cuminsa. Ba cuminsa, ah sí, so pedra ta fulater bon, con uno pa ta parado. Diki, no, bo decidi ainda. No, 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 ora cu ma bin di dos biaha. Pa un evento? Sí, esei ta di prome biaha como presidente di Fundacion Mito Cruz. E ora nan nos no a decidi ainda, pero e di dos biaha cu ma bini, e ora ya mi ta ta net candidato. Mi no ta tin e jingle ainda. Segun tempo bo ta bo ta evolve, bo ta desaroya, nos a nos a conecta cu mas hende. Mi por bisa politica den, mi bisa pa mi mi experiencia te te cu awo kinanan locual cu ta hopi bunito di politica ta ta e conexion cu hende. Bo ta bo ta conoce hopi hende, mi a conoce hendenan te na Santa Lucia, Maria Mai, hendenan cu normalmente ya bo no lo bo no lo bini den contacto cu nan facil. Mi ta conversa cu un meneer, mi di cu e meneer con ta bayendo, con con meneer mes ta haya e situacion di poder di compra. E di cu mi. Mucho homber, e situacion ta un pusha, un wanta, un tene. Asina e situacion ta. Ke men e tipo di conversacionnan ey bo ta siña. E ta bayendo bon. Mi ta contento cu campaña ta yegando su fin si, cu seis december ta pronto, paso e ta e ta e ta un challenge, no? Paso bo tin tiki tempo como candidato no bo tin. Hopi demanda y poco tempo. Hopi, corecto. Bo tin, bo no tin e, ami ta un candidato nobo, dus bo no tin e forsa financiero tampoco pa bo competi cu the big dogs. Y ora ey mi campaña ta hopi riba contenido, nos ta haciendo e parti tradicional di yega cas, pero bo tempo no ta no ta cabi pa bo yega tur cas. Mi ta haciendo un reunionnan di contacto cu esey ta esey ta hopi effective, pero asina mes bo ta ripara tambe cu e e tempo ta hopi cortico. Pero e ta bayendo bon, e recepcion ta bon. Siman pasá nos ta na Santa Cruz. Santa Cruz a bai, mi ta kere, hopi bon mes. Mi ta papiando ku diferente hende ki puntrando nan, bo sa hendenan ku ku eksperiencia, ku hendenan ku a mak mee hopi kampaña, nan ta bisa no, nos ta ripará tòg ku a bin un energia nobo den den e partido. Bo ta feel e hendenan ora bira nan ka e portanan ta habi pa boso? Hermano, ami ta drentando, mi ta mi ta di Santa mi ta bibando na Santa Cruz, mi ta drentando den kasnan i i no kere ku Tur borchi pasobra e ta poni ke men ku berdaderamente e ta hel. Sa mi por bisa bo. Mi ta kere ku seis december lo bai bin un sorpresa. Mi ta kere ku nos tin ku sigui enfoká i traha duro p'e. Mi enfoke, lokual ku mi ta mi ta mi ta sinti hopi pele ta e parti di labor. Nos tin retonan laboral na Aruba i papiando ku diferente hende, ku stakeholdersnan tambe, mi ta kere ku nos tin ku bai ègt atendé ku e asuntunan aki. Nos tin nos tin un departamento di labor ku ta un departamento ku hopi potensial, pero un di e puntonan ku na e momento ku nos drenta bèk den gobièrnu, ami lo sigur perkurá pa instituí di biaha un un direktor di departamento di labor, pasobra esei ta algu ku no tin. Bo tin ku krea den leadership, bo tin ku krea accountability. Si bo no hasi esei, anto e ora ei ta manera un barko ku un tin un tin kapitan. Ya, kebe nos tin ku pone establesé accountability bèk den departamentonan. I sigur sigur ora ku bo wak tambe, mi ta ta kombersá ku un grupo di personanan ku nan tin 30 aña na Aruba. E hòmber ta bisa mi, bo sa mi no por, e ta un latino, e no por vota. Su su situacion di permisonan no a bay bon. 30 aña. Ami a bay como un studiante, mi a bay, mi a biba na Hulanda, mi a cumpra un, mi a haña un trabou, mi a cumpra un cas ebou. Mi ta tin mesun derecho cu cualkier hulandes ebou. Mi a progresa mescos cualkier hulandes. Trabou ta algo sagrado. Pa bo por tin un trabou ta algo, e e tin un significacion hopi importante pasobra cu e trabou ey bo ta bay, bo por bo por bo por tin un cas, cu e cas ey bo ta bo bo por duna bo yunan un hogar pa nan por biba aden. Pero bo mester por tin tambe e posibilidad pa vota. Ora mi wak e nos maneho di di extranheria con e ta bay, ora bo tende con e hendenan ta pasa dolor di cabes, atrobe e ta boils down to leadership, ken ta e persona na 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 cabes. Nos a tin un tempo bo ta tin Cathy Paskel y nan. Na e momento cu bo ta schuif kinan, schuif yanan, bo ta wak e resultadonan. Kimen mi ta kere un di e puntonan hopi importante ta stablece leadership bek y ban cuminsa eleva nivel di debate. Ora nos wak e debate ku a tuma lugá, no? Mi, mi, mi observashon, mi ta beniut kon bosonan mes ta wak komo personanan ku hopi eksperensia, pero ora mi wak djesun kandidato pará riba e pulpit ei, e ta mustra bo e polarisashon ku tin na Aruba. Kon un pais chikito asina aki tin asina hopi. Nos a bah'é. Nos a bah'é. Kuater aña pasá ta 12. Pero ei riba tin, bo tin un Ryçon. Ku ku su 204 voto di avp, bo tin un Gerlien Croes einan, bo tin un Otmar Oduber einanan. E e mi ta haña ku i tambe e formato ta pone ku bo no por drenta den kontenido, pasobra e un minuut einan pa bo pa bo pa bo hasi un inhoudelijke inbreng, mi ta haña el hopi hopi limitá. Men esei ta un gemiste kans, e programa riba su mes bunita, pero hende ke skucha di bèrdat kiko ta e kontenido ku bo tin pa trese. Dus, no, pa contesta bo pregunta, e ta bayendo bon. Mi ta contento cu nos ta yegando e punto final, si. E ultimo dos simannan cu ta bin bin nos ta bay pusha hopi mas duro, pero al mismo tiempo mi ta mi ta contento cu 6 december ta yegando. Y bo tin ideanan despues of bo tin opinion diferente despues di bo bishitanan di cas? Pasobra mi ta sigur cu bo a bin cu un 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 mindset di Hulanda. Kaminda bo tin un idea di kiko ta politica na Aruba, bo tin un idea di necesidadnan, pero despues ku bo a bishita kas, hopi kas, mi ta sinti bo ta, of mi ta kere bo ta haña hopi mas informashon, anto esei ta probablemente kambia of adapta bo vishon. Kiko a kambia di bo prome impreshon i awe kaminda bo tin hopi kas bishita? Bo sa, Patrick, pa mi lokual ku ta sumamente importante ta e political willingness pa tuma desishonnan importante. Hopi di e problemanan no ta problemanan nobo. Ora ku ami pasa den den historia mi wak mi wak un un diskurso di Betico temponan ayá òf diskurso di di politikonan di ántes, hermanos ta e meun problema i ta e e e politiko tin ku bin ku un solushon. Ami ta kere ku ora ku drenta den ministraat enanan e tim ei mester yega na tuma desishonnan kohon. Perspektiva nobo pa mi ke men ku bo tin ku bo tin un problema, kon nos ta bai trese solushon aki? Ayera mi a bishita un kas na Pos Chikito, anto e persona ki ta bisa mi, bo sa mi tin un yu handicap, anto mi ta ripará ku no tin atenshon pa e e doelgroep aki. Ami mes mi tin un yu hòmber òf mi tin un ruman hòmber ku ta sordo, anto e motibu pakiko nos a bai biba Hulanda hopi aña pasá Ta pasobra ku Aruba no ta ta dunando perspektiva na e doelgroep aki. Awe mi yu hòmber, mi ruman hòmber, mi ta bisa yu pasobra e ta manda un yu pa mi, pero mi ruman hòmber awe el a studia un ambacht, e ta un karpinter fini, ya, el a representá Hulanda den den selekshon di Hulanda di handicap, di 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 deaf selection. Ami ta wak un Aruba kaminda ku nos por sende televishon, anto nos por wak un tolk abou ta tradusí. Dikon no? Pero nos mester tin e political willingness pa hasiel, nos mester tin e perspectiva pa hasiel, nos mester por think outside the box. Ke men, locual cu m'a gather hopi den informacion ta cu e problemanan por lo general nan ta mesun cos. Mane tin un dicho ta bisa den Bijbel, no tin nada nobo abou di solo. Pero locual cu si mester ta diferente ta nos esfuerzonan pa cambiel. Y mi ta kere cu ke team cu nos tin, team di profesionalnan, paso ami ta bin di, m'a traha den sector publico, I mi a traha den sektor privá i mi ta kere ku e balansa ta yuda hopi pasobra ku hopi bia ora bo papia ku un persona, un ámtenar, e tin un pensamentu i e ta kere ku ta asina mester ta. Ami ta bisa bo, ora mi wak por ehemplo e deskonekshon ku tin, mi ta puntra mi mes pakiko no ta posibel ku nos ta kohe un departamento di labor anto nos ta pone un spreekuur na MFAsnan anto hasiel hasi departamento di labor un tiki mas toegankelijk, mas den den e barionan. Pa asina ki nan si bo tin cualkier preguntanan laboral bo ta yega den den bo bario, na Savaneta, na Santa Cruz, na Pochiquito. Dikon no? Dikon meskos ku nos tin un Dimas, pakiko nos no por krea sierto momentonan kaminda ku un persona, un ambtenaar di Dimas ta bai mas na un MFA? Nos tin ku bin ku kosnan outside of box. Dus Patrick, e kontesta riba e pregunta ta, tin hopi problema ku a keda mesun kos. Mi ta kere ku e next step ta e leadership nobo ku tin ku bai na na tackle e problemanan aki. Ku pronto nos por yega nan kaminda ku e e e bo ta bai haña kambionan transendental i mi ta sinti sinseramente John ku nos ta na e krusada ei. Nos a drai hopi aña riba un vishon, nos a traha hopi plan. Ora nos bai bek na plan Sasaki, un plan ku a tuma lugar ayera. Nos a kaba ku e proyekto hopi aña despues. Bo wak awor ki avp a hasi e Watty Vos Boulevard. N ta e yama e nomber pasobra nan a djis kise. Ta pasobra Watty Vos a bin kuné segun mi ta aña 83. Ke men a dura 40, 50 aña pa por yega pa desaroyá algun kos i mi ta sinti meskos den turismo nos a traha un plan i e ultimo gobierno ki a sigui riba e plan ei no a hasi muchu kambio pero awor ki nos a yega na un krusada kaminda ku E plan ei no ta funshoná mas. E plan di turismo ei mester bai kambi'é. No ta tin Airbnb e tempu ei. Korekto. No ta tin mi yu ku ta bisa no more hotels. Yes. Osea, e kon a kambia, no ta tin e faktor RWZI. Nos tin ku bai dech'é. Nos ta bai, turismo, nos ta bai hotel, man, ku ta bai bon. Sí. Pero nos kaminda e awa shushi ta bai, awa Sí. pretu. E dump ta un problema. Sí. Aeropuerto ta birando chikito. Hospital ta chikito kaba. Ke men, aeropuerto no ta ni kla, e ta chikito kaba. Ja. I hospital no ta ni kla. E ta chikitu kaba. Nos tin un realidat ku nos a konstruí un hospital, renobá i konstruí nobo. Nan a bisa ku e tin un tiki reto pasobra nos ta bai hasié ku e hospital operando, ke mester fastioso. Pero bon, bo bisa ami nos a traha sinku hotel, habri nan, hospital ta kla ainda. Ke men i e cost overrun no ta ni papia di dje. Ke men tin hopi ko. Ku mi ta sinti ku e siguiente gobierno ta bisa, ey mi ta wak bo ku hopi smak, be careful what you, be careful what you wish for, paso esun ku sinta e siguiente gobierno aki ta bai sinta ku problema. No mas ku awe mainta mi kolega Speed Andrade ta na Eagle Beach, ta e di dos beach mas bunita di mundo, pero awa shushi ta bayendo beach, e trahadónan ta mustra Speed kon nan kuero ta habri, anto e ta meskos pa turista. Ke men nos tin esho, djabièrnè siman pasá bèrdat nos a un pal di awa. Despues ku mi tabata speed life mi meta bisa, hepa, unda e awa e bai? Tur awa ta end up na Wally Plas, el a bai over na Habi Sluis, laga e awa bai lamá. I e ta kontené awa shushi. Unda ku boso kolega Melvin Wyatt ta biba, e awa ta bai otro banda den su porta di kas, fis. Ke men awoki nos no bai traha komishon mas. No. Si hala fa mara, tuma decisionen. Ami ta kere den esey, ami ta kere, I va va. Mi ta kere den keiharde leadership, bo tin ku bai tuma decisionan, p'esey bo ta wòrdu apuntá tambe komo den ora bo ta drenta den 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 besturen van een land, anto lokual ku bo ta wak bèk tambe den debate no, hopi e e e tendensia di schuif e e responsabilidat ku bo tin, bo ta schuif, bo ta skucha hopi den den señor Wever, Geoffrey Wever, tremendo persona, Pero si bo tin ku mes ku un rekensommetje bo ta pone, bo ta traha un rekensom bo ta pone un streep, anto bo ta bisa ku pero kiko ta e resultado? E resultado ta ku na final di dia si bo ta minister di ekonomia abo ta responsabel si pa stimulá esei. Mesun kos ku señor Arends, Aruba awe ta mas sushi ku nunka. Ya. Ya. Un kos mi ke konseha boso dos si no, di mi eksperiencia, m'a mira e ultimo lunanan, no añanan, lunanan, Ku den komunidat ta biba awendia un mas un deseo pa tin e parlamento manera nos a tene e ultimo lunanan aki despues ku Raiz a kibra ku mep. I tin bia hende ta bisa mi Patrick pero politik na Aruba no ta sirbi politik mester kambia. Anto mi ta bisa nan no ta politik mester kambia e leinan ta meskos na Aruba mi un lei politik tin na Kòrsou, Sint Maarten i na Hulanda tur kuater parti di reino ta nos tin ku kambia. I nos ke men abo e pueblo tambe. Paso lokual ku nos kier ta un parlamento skerpi. Un parlamento kontra. I bo por ta avp, pero bo mester por fire un minister di avp tòg. I bis'é, bo sa amigo, sorry, bo a faya un kou, bo tin ku wòk. Pasobra si bo ta traha pa mi den mi negoshi, tambe lo bo a bai. Òf pone un preshon. Awor mi tin hopi krítika riba nos parlamento. Henter e aña ku a kabi pasa, no ta tin ni un vragenuur. Henter kuater aña. Ni un vraag nu. Ke men por yama minister den bisa, ey, bo sa e koe Eagle LNG bin duna kuenta kinan. No, esei pa mi, mi ta kere si tin un motibo pakiko mi a disidí di step up to the plate, ta pasobra ma mi a kansa di wak e pasividat ku ta tin, dus e pasiviteit, e e aktitut di nos no ta bai hasi mas pregunta. No, parlamento ta ta bo ta ta bo ta responsabel pa. Mi ta mi ta mi ta vishoná un reunion kaminda ku Juni Cruz ta kana yega ku e moshon di deskonfiansa bou su brasa. Anto bisa minister bo ta bin? So si bo no por bin aki sinku minüt bo ta sin trabou. Ke men awoki e ministernan ta wak parlamento manen mucho mandanan ta. Siendo ku e mester ora ku bo haña un karta di parlamento invitá bo, bo mester por bisa bo sekretario ey Leeg mi agenda, mi tin ku bai stad. Bo mes tin miedo, ta mes kor bo tin, bo ta direktor di negoshi, anto e bord, e bord ta yama bo. Anto nan no tin e vishon ei. I dikon? Pasobra parlamento a hablao. E parlamento no ta duna nan mes e balor. Well, ban spera ku esaki ta forma parti di bolter kos ku nos ta papia di dje. Ta ku mane ku mane bo ta bisa Pero e Patrick. bolter kos ta politik. Ja. Ami ta referí na boso dos. No, no. No bai kambia. No, no, Pasobra ora boso drenta, ma mi ta wak polítiko ta kambia. Mi keda meun fuerte, meun ko, bisa. Bo tin rason. Mi ta sostené gobièrnu, no lubida no. Mi ta sostené gobièrnu of e koalishon, pero ami ta ei pa e pueblo. Korekto. I si e kos no ta bon, bo ta kambi'é, par'é. No si mira den gobièrnunan ku konan a wòrdu pará, konan a wòrdu kambiá. Mi ta kòrda ora Otmar kere bin ku ata. Ora ata wòrdu hasi sui generis, privatisá, Otmar a bin un ko ku ata lo bai ku tur plaki mundu, Juan David i Ruskino par'é. No, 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 si komo ta Ecopol. No, si ta kese no. Ecopol, si. No, kambi'é, no, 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 no par'é, no kambi'é. I esei ta un ko mi ta kere, mi ke konsehá bosnan, pasobra mi ta sinti ku eifó, foral e generashon hóben, no ta die hard mas. No. Nan ta mas business driven, ke men hasi ko kumpli. Si, bo sa ke bo sa ke ta e problema ultimo temponan ku esei ta barat, pero nos ta bai tin un gobièrnu nobo ku nos ta spera ku ta bai trese leinan ku ta na bienestar di pueblo. Anto bra bo no ta bai tin problema pa bisa e palabra ey voor bo mester ta pasobra esei ta e kos bo ta bo ta voor. Pero loke bo no por ta voor ku ta algu kontra pueblo i e problema ta ku den ultimo tres aña tur lei ku a bin ta kontra pueblo. No ta tin un lei na fabor di pueblo ku bisa ban kita schoolgeld, ban ban kita BBO, ban no lo mai trese e medida na frontera. Anto nan a keda vota voor, nan a keda vota pa maldat. Ke men bo a keda vota kontra pueblo. Ke men nos mester un gobièrnu ku ta bin na fabor di pueblo. Ku ta hasi e palabra voor, nan ta bisa e palabra voor mas fásil. Bo komprende? Pasobra bo no pone mi den un skina, anto bisa mi di vota voor ku mi ta weta, ah no, atrobe nos a bisa nos ta bai oumentá kos, nos ta oumentá nada, al kontrario, nos ta bole tuma medida atrobe. Anto e tipo di kos ta. Anto esei nos, nos ta papiando di John komo komo generashon nobo i ami ku hopi aña trahando den un empresa estatal, ami no ta bai laga mi trabou Pa mañan anto mi legado lo ta ku a vota algu kontra pueblo. Esei no lo bira mi legado. Si ta si ta asina ku ta bai, m'a bisa partido tambe ku mi ta fera bai bèk na mi trabou, traha trankil di mi, sin dolor di kabes. Pasobra tin kos ta pasando den pueblo, nos mester bin ku lei na fabor di pueblo, anto e ora bo por bisa nos ta vota for. Pa e ultimo tempo nos ta tin e enkele presidente di parlamento mas malu di Di historia di pais aki un gai arogante ku no ta skucha niun hende, ku no skucha ni nos penshonado ku nos ta papiando e ora ei mami ta señor Lejeune papiando ku a bisa Mike Eman bisa e penshonado chèk ku mi bèk na binti 25. Pero esei ta e mentalidat ku nos ta tin. Ta gewoon wèg e ta daya opdracht di minister president ki ora pa yama reunion ki ora no. Ta un puppet di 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 kos. Ta p'esei nan a bah'é tambe. Ta úniko ta úniko presidente eigenlijk di parlamento di pais ku a ora baha di estado aki si mi ta kòrda anto den den historia. Ke pasobra e presidente aki si no a sirbi. Ta un arogante e no a ni skucha ni ni praktikamente ni su parlamentarionan drechi. Ke men di p'esei esei no mag ripití mas. Ke bo a wak un gobièrnu a kai pakiko? Dor di ego. Parse ku parse ku Edgar Vrolijk tin un balor masha inmenso pa mep mes pasobra nan por a si nan a trese por ehèmpel un otro kandidato kisas ainda nos tin gobièrnu pero nan ta bisa Dios su plan ta perfekto ma nan ta bisa nos ta Pasando di yobida ku mi no weta nunka, mi ta weta, mi ta konsidera e Beibel, nos ta pasa e shete aña sekuro, mi ta weta e shete aña bon ta na kaminda, so auto tur dia kaba. E ya ta un signifikashon ku algu bon ta na kaminda. E parti di parlamento ku ta bisa, mester ta kritiko, pero mi ta weta ku nos ta bai tin un gobièrnu ku lo traha na fabor di pueblo. Anto e ora ta hasi e trabou di parlamento mas mas fásil. Kiko ku bin en kontra di pueblo, nos mester ta kritiko, ta p'esei nos t'ei, ta un otro parlamento tin, no ta bai tin payasonan manera ku tin awor Marco Beliz, pastornan falso ku ta ta gaña na fabor di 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 tur e kon aki. Esei nan ta bai kaba. Tur e hendenan nan prepará nan mes unda tin ku bai, esei no ta eksistí mas. Ta bai tin un parlamento kritiko, un parlamento ku ta bai na fabor di nos penshonado, un parlamento ku ta bai na fabor di nan salario mínimo. E ta un mòs ku nos mester traha pa e pueblo aki. Nos no por bai sinta mañan bisa, No, esei no por bèrdat, manera mep semper ta bisa, nos no sa, nos no sa kon pa traha, nos sa di situashon, no. E situashon ta konosí, pueblo, tur e partido awor ki sa kon e ta, pasobra por fin nan a bishitá pueblo, por fin nan a bishitá pueblo. Poko dia nos a kuma mitá den Washington, ma awor ta Evelyn ku asina un karavana di dies outo pasa den Washington, e tende ki ami tabata para einan. Te ku nos a kombersá ku Kenneth Wever, ku ta un eks kolega di mi aeropuerto, si ta pasa basta rama wete gen ta pasa bai, e úniko bandera nan a logra ta den un pali kuihi nan a logra pasobra nos ta esei ta úniko, no tin un bandera. Bos ke pasa, pasa pasobra esei ta e bèrdat. Ayer ainda puro pero no tin pueblo no ta risibí bo mas. Bo bisa esun ariba abou ta kana dilanti kas esei nan ta kore ta kore ku bos. Esei mi ke men pa nan ta game over. Lubida, Game over. Game over, esei ta. Hopi danki pa Sí. John, ultimo palabranan. Sí, mi, eh, eh, bo sa, bon pa remarká lokual ku Patrick a bisa, mi ta kere ku mi ta pensa riba un analogia ku ta papia di iron sharpens iron. Eh, e ta algu bíbliko, pero e ta, e tin hopi profundidat den, pa mi sa, e mekanismo di parlamento ku gobièrnu. Berdaderamente, e, e lokual ku mester kambia ta e perspektiva di ku parlamento ta esun, e hoogste orgaan, i mester bira bèk, e mester haña e lugá ei bèk. I lokual ku Juni a bisa, presidente di parlamento tin un ròl sumamente importante den esei, pasobra abo ta stür aan e agenda, abo ta bebal e bepal e tono tambe di e ku ku e parlamento ta bai baila. Dus mi ta kere ku kambiando e e seis di desèmber, kambiando e konstelashon aki ku sangernan nobo, ku eksperiensha i yòn, iron lo por sharpen iron pa asina kina nos por tin un gobièrnu ku ta biba hasiendo un maneho na bienestar di di tur hende. Manera mi a bisa den mi diskurso, tur instituto di un parlamento pa un gobièrnu i tur instituto mester t'ei pa sirbi e siudadano. Esei ta e esensia di nos demokrasia. I si nos por bai na einan, it's it's very simple, si nos por bai einan, mi ta kere ku nos lo bai biba bienestar general. Danki John, danki Juni pa boso bishita awe merdia den Enfoke tin dos or mas 41 minuut. Shownan, nan ta pidi tur hende ku ta den kore den Noord pa boso tene paga tino, autonan ta pega den e area di Hato, Aruba Bank Hato, den e area di Tanki Flip, bou awa, autonan para, nan ta dando takelwagen pa bin hala auto, un problema serio, un awasero torencial ka kai den un forma di sorpresa. Pasobra e e ta kosando hopi problema den área di Noord, Tanki Flip, etcetera. Nos haya hopi yamada, nos koleganan ta riba kaya, ta cover, pero tin den área un mas inundá ku otro. Pero mientras ku awa ta kai na Aruba den e área di Noord, paso na tur kaminda ta kai, na Hulanda sneu ta kai. I awo nos kolega, mi yu Brian Coleman, ta buskando un hende pa dun'é kalor. Pasobra e tin hopi friu. A teki pa bo Aruba. Danki p'e pase Speedy Patrick, en berdad e prome e pronosticonan di sneeuw ta for di siman pasa caba, diferente plataformanan di tempo a indica cu e siman aki Hulanda lo sinti e prome efectonan di sneeuw, si cu bisa den e prome dianan di siman partinan mas noord di Hulanda. Ya caba experiencia sneeuw for di ayer y antayera den partinan un poco mas sur, por ehempel Rotterdam, Den Haag y awoki tambe na Amsterdam, Hulanda. Nos tin cu bisa basta friu, e ta keda pa un rato, nos tin cu bisa no ta dura mucho largo esey, ta keda mas o menos un cinco dies minuut despues ta sigui cu yobida, e combinacion di yobida y sneeuw aki na Hulanda. Pues un poco di e imagennan aki for di Madre Patria Hulanda nos ta pasa. Back pa studio. Esei ta Hulanda. Esei ta Hulanda. Ki bo yu, bo yu a contact bo? Compa, hola. E verwarmen na casa y traha? El a manda un sunchi. Mane mi bisa bo, ora bo yu manda bo un sunchi sin motibo, Ya bo sa. Ya bo tin ku prepará bo kurpa. E mester kalor, e mester bia Aruba. El un sunchi, mi di, aha mi amor, e di pa, papi wak ku sneu ta kai, mi no por sali riba kaya, mi mester a bestel Uber Eats. I bo karcha manka. E karcha manka. Esta bo pa bo. E ta mandá bo patret, pero pa, sneu ta kai, ta hopi friu, tin hagel na Den Haag, kiko, ya, bon tono. Ki mi hasi mi yu? Asina kita kuater aña mi se bai riba e barco aki. Basta loco. Lo mi tin ku duna noticia papia na radio dia mi campana kai. Basta come Uber Eats. Uber Eats. Thuisbezorgd.nl. Shownan ganadornan awe. Ateki. Abi Peterson. Abi Peterson. Like and share. Y Franceli Wernet. Franceli Wernet. Ta yu Elisea to? Esaki segun mi esaki ta mama mete bebe serbes. Franceli Wernet ta un dje ganadornan y Abi Peterson. Boso bin awo bin buske. Dikon mi ta bisa boso bin buske awo of awo ki ta den pan? Nos nos tin keda te anochi lat. Pero Ocho or bo tin ku hunga e bingo di Bingo Aruba online. So awe ta prome wega. I kinan bo tin e codenan pa bo hinga den. Ke men Correcto. I bo tin bo cups di trempan ku 24 ora bo tin. Pa djadumingo awo tambe Bingo Aruba bo tin ticket di Roll Down awe tambe. I ticket di Lotto 5 i Mini Mega Plus pa djabièrnè i djasabra. Pues, bin buska di bo, bin mesora. Si boso konosé nan, boso sa kiko, avisá nan. Ey, Francely Wernet, Abi Peterson, boso a gana premio di Like and Share ku Enfoke i bin buska boso premio. Pasobra nos koleganan ta aki. Kai serbes i hopi premio mas ku nos a pone pa bosnan awe den Enfoke ariba e Facebook di 24 ora. I e roll down ta on. Loto di dia ta bai awe ku dos florin. Dos florin so. Bo por gana 150 mil eldo. Mane bo ta mira aki. Pues esei te. Aruba danki pa tei. Mañan ku Dios su poder nos ta ku bo trobe djabièrnè. Fin di siman Aruba. Te mañan si Dios ke.